Buen día, Celeste. Buenos días, mba'éichapa. Hola, Ángela. Hola, Mari. Hola, Celeste. Mba'e habla he'i che teléfono. Osẽnte ipantalla niko hermano. A lo mejor, nde piko embohasa algún imagen, mba'e? Chévio. No, no, Carlos-pe. Ah. Como he'i ko aparece chupe ipantalla-pe como anfitrión. Chéva, che nahániri. No, no aparecéi. Che la oaparece un par de letras ha nantendéi inglés osẽ la che teléfono vale hikuái mba'e la osẽ. Ah, ya. Oĩ tildado upépe la nde réra. Así que cualquier momento. No, pero. Capaz comienza ahí, cap, capaz comienza ahí se internet, ¿entendés? Guapo, excelente ahí. Ah. Buen día, Ramón Cuenca, Beatriz, Marcos. Hola, Betty, Ramón, Marcos. Buen día, ¿cómo le va? ¿Cómo están? Hola, buen día a todos, ¿cómo andan? Buen día. Dame un ratito. Ah. Hola, Marquitos. ¿Eh? ¿Eh? Va, Humberto, dale aporte. Mba'etekóvio hína ápe amakina imi gueteri hína sapy'aite pépe jahóma la señal de YouTube. Pende vale la tecnología, pues apo felicita. No, ñañeha'ã. Ñañeha'ã ja práctica de vera. Eh, Buen día, Máximo, mba'éichapa. Hola, buen día, Rito. A ver qué. Hola a todos, buen día, ¿qué tal? ¿Cómo andan? Buen día, Juancito. ¿Qué tal, Irrito? Hola, buen día. Buen día. Hola, Belén, buen día. Buen día. Buen día, Jacinto. ¿Qué tal, Buen día, buen día. Hola, buen día, Jacinto. Hola, Buen día, Jacinto. Hola. Hola. Buen día, buen día. Hola, Jacinto, Fabián. Hola, Fabián, buen día. Jacinto. Buen día a todos. Buen día, Jaquero. Carlos, buen día, bienvenido. Gracias, Ángel. Para aporte. Con nada, hermanito. ¿Mandé? Bueno, bueno, tranquilo, pa. Qué calidad. Gracias, mandé por la visita. No, pero no te invitas ahora. Un gusto. Va, parte voy a ir a semana. Ape, Congregación do Sur Guaraní, Villa Domínico, provincia de Buenos Aires. Qué calidad. Mombyry bello. Mombyrýgui. Tiene ventaja la Zoom ko'ág̃a nde ahora. Carlos Acuña. Sí, ndojapái pasaje. Pya'eve ñog̃uahẽ. Buen día, Emilio. Buen día, Lisandro. ¿Cómo anda, Lisandro? ¿Qué pinta, Lisandro, eh? Oh. ¿Cómo está? Hola, hola. Hola, Liz. Hola. Hola. Hola, ¿cómo están? Hola, Jesús. Buen día, Emilio, Osvaldo. Emilio, Jesús, Osvaldo, mba'éichapa? Tranquilo, hola, aporte. Bien. Ah, no, dejan. Tranquilo, de Jacú parece, ¿no? De Droga. Buen día, buen día, mba'éichapa, Carlos. Osvaldo, hola, aporte. Tranquilo, pa, tanto tiempo. Ahora yo, Xavi. Mombyrymi guive mante. Allá. Tranquilo, pa. Tranquilo, pa. Marã ñambyaíta. Ah, salgo de acá. Avei haivise osegi pone ivaíri péa. Buen día, Ubaldo. Felicitaciones. Un año más, excelente. ¿eh? Buen día, Mario. Buen día, buen día. Gracias, Monte. También a, saludo a tu esposa, saludo a tu esposa también. Está llegando y escuchando. Bueno. No pareme porque no lo ahí. Hola, buen día a todos. Buen día. Hola, buen día. Ah, ya. Hola, buen día. Osvaldo, aporte. Buen día, Me alegra Osvaldo. verlo bien. Mal aporte. Mal aporte. Osvaldo, mba'éichapa. Hola, aporte, Angelo. Ay, Mario. Buen día, Enterovea. Buen día. Hola. Ya, Mauricio. Buen día, Mario. Buen día, buen día. Hola, Osvaldo, ¿qué tal? Buen día. Buen día. Día. Hay que esperar un ratito. Ahí está. No, No, espera, espera, no salga, no salga. Buen día a todos, pudimos entrar. Buen día, Ángela. Buen día, Ángela. Ahí está. Sigue siendo automático tu Muy cámara, cerca se va a Mario. acoplar. Sí, es la tecnología, es la tecnología. Excelente, me cambió un poco de pinta. Y por nada. Ahí entran más, son más anchitas. ahí. Sí, hay alguien que prepara torta frita, chipa, más de comida de bella udaina, o sea. Humberto. Hola, Ayer, Juan. y Ko'ág̃a Ayer, y hína aprender la tata hína angirũ, pero dentro de un rato aprender también. Jahaupáma pasta flora. Desayuno hora ya ohasamo hína. Ág̃a pe otro he'i airrítonte mañahárõ. Menos mal que estaba castigado, ¿eh? Mávapa. Bartolito. Tiene libertad, pero me parece que va a volver al castigo porque nos está acarmentando. Después viene la última sentencia. No. Cacerola. Cacerola y tapado. Pobrecito. No, ha'éngo testigo ahí oipota rereko chupe en cuenta. Para, más para quedarte más tranquilo, hacerle un hisopado antes de sacrificarlo. Y sí, porque dice que los animales también pueden contagiarse. Me parece que te va a hacer a vos el gatito el hisopado. Buen día a todos, ¿cómo les va? Buen día. Buen día. Buen día a todos. Hola, George. Hola, Irene. Hola, Mari, Anita. Hola. Hola. Buen día, Jorge, Irene. Más o menos, Irene. Hola. ¿Qué tal, Hola. Rito? Rita, Mari. Buen día, aprovechen un minuto hemby ñandéve hína, pejesaludasérõ gueteri ha upéi pomuteátama ñañepyrũ hag̃ua ñande aty. Buen Aprovechá día. Buen día para todos, entonces. Hola. Buen día. Hola, ¿qué tal? Hola, buen día. Para todo, para todo. ¿Y todas, Justina? Todas. ¿Por qué todos nomás? Y todas. La ayuda. Ahí está. Ahí, bueno, porque si no se ve la voz. Bolsa, Ah, La tengo que clausurar esa bolsa. De ahí. Buen día, gente. Buen día, buen día, Buen día. Ramoncito, Betty. Buen día, che angirũkuéra, Congregación Rosario Guaraní ome'ẽ enterovéape maitei ha vy'apópe péicha jajohecha ko pyhareve hína ko ñande atýpe. Jaikuaa hag̃ua peteĩ jajapysaka peteĩ conferencia neporãvare, péro tenonderã ja Jaavríta ñande purahéi ryru kostediagua. Upéi ñande hermano Carlos Acuña ojapóta ñande la oración de inicio. Purahéi cántico 40. Jaavrikuaa ha japurahéita hatã. Mávapapa relehíta he'i upéicharõ japurahéi porãta ko pyhareve. Dios Todopoderoso, Jehová, ore aguyje ndéve ko pyharevépe, roagradecertei nde oreko'ẽ hague con vida, roreko haguére ko privilegio ijojaha'ỹva roĩ ne organización-pe, roĩ ore hermano-kuérandi, ko por medio pe Zoom rupive, ikatu hag̃uáicha romombarete ore jerovia, rosegi ore fiel ndéve ha rosegi roguata ko tape roguerahápe jeikove opave'ỹvape. Roagradecertei ndéve ne bendición ojure ko pyharevépe ko reunión-pe g̃uarã, orekóva ore hermano parte-pe ñemañaha, avei pe discursante-pe g̃uarã ikatu hag̃uáicha osẽ porãmba, romokyre'ỹ ore hermano-kuérape ikatu hag̃uáicha osegi oguata nde ykére ha siempre ojapo ne rembipota. Ore ñembo'e romog̃uahẽse ne rendápe, Jehová Dios, nda'éi ore rupive, ikatúramo ore rendumi, ore peronami, nde Ra'y Cristo réra rupive, héra rupive ro'e nde Jehová Dios taupéicha. Ha upéicharõ, japresentama haguéicha ñande hermano Carlos Acuña-pe, ha'e ñande visita hína Congregación do Su Guaraní, Buenos Aires guive. Ha jajapysaka porãta kóa ko tema ñanemokyre'ỹta ko pyhareve hína he'i, Ñamboyke ko mundo oikuave'ẽva ñandéve, ñamotenonde Ñandejára Reino. Aguyje, hermano. Jesús ojebautisa riremínte Ñandejára Espíritu ogueraha chupe peteĩ Judea héravape oĩva pe desierto-pe, ha cuarenta día ha cuarenta pyhare pukukue oĩ upépe. Péro Jesús oreko peguare heta mba'e opensa hag̃ua. Mba'ére? Seguramente penemandu'a pe oikuaakue ojebautisárõ guare pe yvága ojeavri kuri ha oñe'ẽ chupe itúva. Ajépa penemandu'ápa seguramente upéva pe rrelátore. Ha upérõ ha'e imandu'apaite ke umi mba'e oaprende ha ojapo va'ekue oĩrõ guare yvágape. Añetehápe Jesús orekókuri heta mba'e ojepy'amongeta hag̃ua. Péro Satanás ndoperdéi pe oportunida. Oaprovecha pe situasión omoñuhã hag̃ua Jesúspe. Oipuru ipodér ohechaukapaite chupe umi goviérno oĩva ko yvy ape ári ha umi mba'e porãita aparentemente orekóva. Mateo capítulo 4 versículo 9, Satanás he'i Jesúspe, Ko'ã mba'e ame'ẽmbaitéta ndéve, reñesũramo che renondépe, ha unavemi che momba'eguasúramo. Mba'épa ohechauka ñandéve ko'ã mba'e he'íva rupive Satanás Jesúspe? Ko'ã mba'e Satanás he'íva rupive ohechauka Satanás oikuave'ẽ va'ekue Jesúspe ko múndo ha opa mba'e oĩva pype. Ha umi apytépe oĩ podér, rrikésa ha ñemomba'eguasu. Péro mba'épa he'i chupe Jesús? Bueno, jaleemína mba'épa ombohovái chupe Jesús Mateo capítulo 4, versículo 10-pe. Ikatúramo che moirũ jalee ko relato bíblico. Jesús osẽ he'i chupe, osea Satanáspe, Tereho ko'águi Satanás. Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ñandejára Jehovápe readora va'erã, ha chupe añoite reservi va'erã. Jahechakuaápa Jesús ni michĩmi ndodudái hague orrechasa hag̃ua ko múndo oikuave'ẽva ha entéro umi mba'e oĩva pype? Ko'ág̃a avei Satanás ikatu oikuave'ẽ ñandéve heta mba'e. Mba'épa ikatu oikuave'ẽ ñandéve Satanás kóva ko tiémpope? Jaiko hag̃ua pláta rapykuéri, umi puésto iñimportánteva rapykuéri ko múndope, avei ikatu hag̃uáicha ñanefamosove, jaiko hag̃ua vy'arã rapykuérinte, ñande rekovai hag̃ua, ñapensa hag̃ua ñandejehénte ha ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua ivaívante voi. Upéicharõ, ikatúpa ñanembyai ko múndo oikuave'ẽva? Si, ikatu. Upévare ñaime va'erã desidído ñamboykete ko múndo oikuave'ẽva ojapo haguéicha ñande Ruvicha Jesucristo. Jahechamína mba'e konséhopa avei ome'ẽ ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ rupive el propio Jesús. Ñandejára Ra'y he'íva hína Juan, primera de Juan, capítulo 2, versículo 16. Primera de Juan 2, 16. Porque umi mba'e vai ojaposéva ñande rete imperfecto, umi mba'e ñande retetiráva, ha jaiko jajechaukase umi mba'e jarekóvare. Umi mba'e ndoúi pe Túagui, sino ou pe múndogui. Jahechakuaápa mba'érepa ñañatende va'erã? Jesús he'i apóstol Juan rupive tekotevẽha ñañatende mba'épa ñamotenonde hína. Mba'ére? Pórke jahayhúramo ko múndo ha umi mba'e oĩva pype, ndajahechaukamo'ãi jahayhuha hína pe Túa, osea Ñandejára Jehovápe. Upévare tekotevẽ jajepy'amongeta meme jahecha hag̃ua noiméipa hína jahayhu umi mba'e ko múndo oikuave'ẽva kóva ko tiémpope. Ha ko este día jahecháta mbohapy mba'e ko múndo de Satanás oikuave'ẽva. Ha mba'éichapa ikatu ñandeafekta ñandéve nañañatendéiramo. Primerorã jahecháta pe vy'arã, mokõiha umi mba'erepy térã rrikésa, ha mbohapyha umi redes sociales. Ñañepyrũta jahecha pe vy'arã. Ikatúramo jalee peteĩ relato bíblico oĩva Mateo, capítulo 24, versículo 38-pe. Ko opyta va'ekue ñandéve peteĩ ejemplo ha avei peteĩ amonestación ñañatende hag̃ua ojapo haguéicha Noé ha ifamiliakuéra. Mateo 24, 38-pe he'i péicha. Upe tiémpope, pe diluvio ou mboyve umi hénte okaru ha ho'u vevída. Kuimba'e ha kuñanguéra omendajoa. Noé oike peve pe hi'árkape. Ko'ápe Jesús omensiona mba'éichapa raka'e umi hénte ou mboyve pe diluvio Noé tiémpope. Ha'ekuéra okaru, omboy'u vevída, umi kuimba'e omenda ha umi kuñakuéra oñeme'ẽ tembirekorã. Ivaípa la ojapo va'ekue hikuái? Okaru, ho'u vevída ha omenda. Nahániri. Sino ha'ekuéra ou omotenonde umi mba'e ha ombotapykue hikuái Ñandejárape. Upépe la ojavy hikuái tuichaiterei. Avei opensa ijehénte, ha'ekuéra oiko umi múndo oikuave'ã rapykuérinte ha omboykete hikuái hekovépe Ñandejára Jehovágui. La resultado enterove jaikuaa mba'épa oiko. Jehová omongy cuarenta día ha cuarenta pyhare pukukue ha umi hénte haña oñehundipaite. Solamente Noé ha ifamiliakuéra ojesalva. Jesús he'i va'ekue ko'ã rupive péicha jeytaha la hentekuéra, ijehéte opensáta, heko vai, iviolénto, ndohayhúi avavépe, nohenduséi Ñandejárape. Yma Noé oavisa va'ekue umi héntepe mba'épa la ojapóta Ñandejára, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra iñe'ẽrendu ha ojesalva avei. Péro la hénte nopenái hese, nohenduséi la he'íva chupe, hasta he'i hese itavyha. Ñane tiémpope mba'e ikatu ja'e? Más de 100 áño arimíma hína testígo de Jehová omombe'u hína mba'épa ojapóta Ñandejára Rréino rupive ko'ẽrõitéma. Ha ko tembiapo ikatu ñakompara peteĩ salvavídare. Ha ko'ág̃a poinvitáta ñañeimagina hag̃ua. Ñañeimaginamína ñaĩha peteĩ mar mbytépe peteĩ várkope. Ñaĩ pe mar mbytetépe peteĩ várkope ha ñande várkope oike ohóvo pe y mbeguekatu. Ha oñapymíma ohóvo ñandehegui ha ñande hendive. Peichaháguinte oaparese peteĩ várko. Ha pe varkopegua opoínte peteĩ salvavida. Mba'épa rejapóta? Reñekaramátava pe salvavídare o reñapymíta pe várkondi? Seguramente ñañekaramáta, porque nañekaramáiramo pe várkore, avei jaháta pe várkondi pe mar ryepýpe, ajépa. Pe mensaje ogueraháva hína testigo de Jehová hína peteĩ vida, peteĩ salvavídaicha. Omombe'u hína mba'épa oha'arõ ko múndope. Ha ko múndo ha'e hína pe várko. Oñapymi ohóvo mbeguekatu. Pórke Jehová ko'ẽrõitéma ohundíta entéro umi naiñe'ẽrendúivape ha umi hénte añápe ojapo haguéicha Noé tiémpope. La Biblia nokondenái umi vy'arã. Avei nde'íri javy'áramo ha'etaha peteĩ pérdida de tiémpo. Jehová voi oipota jadisfruta ñande travahokuégui ha javy'a. Jahechamína mba'épa Jehová he'i umi vy'arãre. Upearã poinvita ikatúramo jaleemi chendive Eclesiastés 2:24. Eclesiastés 2:24 ohai'akue peteĩ arandu hérava rey Salomón. Péro ahechakuaa ndaiporiha ótra kósa iporãvéva kóvagui, jakaru, ja'u vevída ha javy'a ñamba'apo pohýivo. Jahechaháicha ndaipóri iporãvéva jadisfruta ha javy'a ñande trabajokuégui ñane familia-ndi. Ha rey Salomón ohechakuaa va'ekue ko'ã mba'e ouha Jehovágui voi. Entonces, moõpa oĩ la peligro? Jajúramo ñamotenonde pe vy'arã, ikatu hína ñamboyke Jehovápe, ha upépe oĩ hína la peligro. Ha primer síglope oĩva va'ekue omotenondéva umi vy'arã, ha oiko va'ekue umi vy'arã rapykuéri. Jahechamína mba'e adverténsiapa ome'ẽ raka'e chupe apóstol Pablo, primera carta a los Corintios 15:32-pe. Primera carta a los Corintios 15:32. Upépe he'i péicha. Oimérõ oñorairõ umi animál salváhe ndive Éfesope, umi ótro ojapo haguéicha, mba'e piko ideprovéchota chéve upéva? Oimérõ umi omanóva ndaikatumo'ãi orresusita, jakaru ha ñamokõ katu pórke ko'ẽrõ ñamanóta. Apóstol Pablo oĩrõ guare Éfesope ha oiko'akue avei umi vy'arã rapykuéri. Péro ha'e voi oñeporandu ha orrekonose. He'i, Mba'épepa ideprovécho chéve ko'ã mba'e? Umi hénte he'i jakaru, ñamokõ, cháke ko'ẽrõ ñamanóta. Ko'ág̃a rupi, ko tiémpope, nopensáipa avei péicha umi hentekuéra? Ivaipamo'ãi la situasión, jadisfruta katu, ñamokõ, javy'a, jafarrea. Total, ñamanótante voi. Ajépa la hénte opensa upéicha? Péro, iporãpa ñande ñapensa upéicha? Oiméramo nde restudia hína la Biblia, reju por primera vez reunionhápe, naiporãi ñapensa upéicha. Upévare iporã ñañeporandu, Mboy tiémpopa aipuru ajediverti hag̃ua? Mboy tiémpopa hína adedika Ñandejára Jehovápe? Aikópa hína umi hénte ko Noé tiémpope oiko haguéicha? Aiko umi vy'arã rapykuérinte ha amboyke Ñandejárape? Jaiko hag̃ua upéva ñapensamína ko'ã mba'ére. Hetápe ningo ogustaiterei umi mba'e he'ẽ. O sea, la cosa dulce allá karaiñe'ẽme. Péro ñande jaikuaa ja'uetereíramo ko'ã mba'e katuete ñanembohasytaha. Upéicha rupi avei ñande ja'u umi tembi'u iñalimento, vaya, ja'u umi locro, bori bori, ja'u las cereales, ikatu hag̃uáicha ñaneresãi. Ha péicha avei ñande jaipurúramo heta tiempo jajediverti hag̃uánte, ikatu upe mba'e he'ẽicha mbeguekatúpe ñanemombyry ha ñanembyai en sentido espiritual ñane amistad Ñandejára Jehovándi. Mba'épa ñanepytyvõta jaiko hag̃ua noiméipa ñamotenonde hína umi vy'arã? Por ejemplo, ikatu ñanota mboy órapa jaipuru káda semána japredika hag̃ua, jahagua rreunionhápe, jajapo hag̃ua ñande estudio personal, ñande estudio en familia, jalee hag̃ua la Biblia. Avei ikatu ñanota mboy tiémpopa jaipuru jajapo hag̃ua deporte, jahecha hag̃ua téle, térã jahuga hag̃ua umi videojuego, ñahendu hag̃ua música. Ha jahechakuaárõ mba'épa la ohuvéva ñane tiémpo ha ñanemombyrýva hína Ñandejára Jehovágui, pya'e ñañeha'ãva'erã ñakambia. Jaháta pe segundo púntope, umi mba'erepy térã umi riqueza. Satanás pláta hetáramo ñandepy'aguapýtaha ha javy'avétaha. Ciértopa upéva? Jahechamína mba'épa ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ, Proverbio 11, Proverbio 11, 4. Pe pláta ndoservimo'ãi avavépe ou vove Ñandejára ára pochy, péro umi ihústova ojesalváta. Jahechakuaápa? Umi mba'erepy ha umi pláta ndovalemo'ãi mba'everã ou vove Jehová ára pochy. Ha ñande jaikuaa upéva hi'ag̃uimbaitémaha. Péro pe hustísia añoite oĩva iñe'ẽme ha jajapóramo oĩva pype ikatúta jajesalva. Jahechaháicha oúvo Ñandejára ohundi hag̃ua umi hénte omotenondéva ko múndo oikuave'ẽva, umi pláta ni umi rrikésa ndosalvamo'ãi chupe. Ikatu jarekóvo peteĩ ehémplo ko ñane tiémpope, por ehémplo pe mba'asy, pe pandémia. Mboy iplátava omano ko apytépe. Oipytyvõpa chupe ipláta ani hag̃ua omano? Ajépa nahániri? Mba'éichapa ñande ikatu ñandeafekta ñamomba'etereíramo umi mba'erepy térã pe rrikésa, jajúramo jahayhueterei o jaipotapotave? Bueno, jaikuaa ningo nañandejukamo'ãiha pe pláta pota, péro heta ikatu ñanembosufri. Ikatu jaju jajepy'apyeterei ñande traváhore, ikatu umi mba'erepy káusare ndajakeporãvéi, ikatu ñane akãrasy vai, ikatu ñane provléma ñande py'apýpe o ñane korasõme, Ñandejára un mba'asy de tánto jajepy'apy. Ha avei ikatu mbeguekatúpe ñane provléma ñande rogapýpe, jadeskuida ñane família, ñane rembireko o ñane ména. Ikatu ñandeafekta emocionalmente. Entonces, la consecuencia naiporãi. Jajúramo ñamotenondetei umi mba'erepy térã umi riqueza. Jajúramo ñapensaiterei ha jaipotapotave ha jaiko ko'ã mba'e rapykuérinte. Jahechamína mba'éicha ko texto ohechauka ñande a diferencia ñande ñamotenondéramo ojaseréma Ñandejárape ha ndajaikóiramo umi plata o riqueza rapykuéri. Mba'e resultápa jaguerekóta? Jaleemína Eclesiastés 5:12. Eclesiastés 5:12 pe he'i. Pe oporoservíva oke trankílo porã orekóramo jepe sa'i térã heta mba'e hu'u hag̃ua. Péro pe ipláta hetáva ndaikatúi ni oke porã orekógui hetaiterei mba'e. Jahechakuaápa nañañatendéramo ikatúi nambeguekatúpe jahayhuve umi mba'erepy, jahayhu rangue Ñandejárape. Ani hag̃ua jaju ñamotenonde umi mba'erepy, ñande avei jajapo hag̃ua Jesús ojapo haguéicha, ñamboyke ko múndo oikuave'ẽva ha umi mba'erepy. Mba'éicha, bueno, jasegi va'erã umi konsého ome'ẽva ñandéve Jehová iñe'ẽ rupive, ñaneñe'ẽrendu chupe, jahecha hekópe porã umi mba'erepy. Jaservi Jehovápe ñande py'aite guive, ñañembo'e Ñandejárape tañanepytyvõ ani hag̃ua ja'a ko ñuhãme. Péicha jajapóramo, jahechaukáta hína jahayhuveha Jehovápe ha Jesúspe jahayhu rangue umi mba'erepy. Ko'ág̃a jahecháta pe tercer punto, ha'evéna umi redes sociales. Redes jikuaamoi ojepuru hína upépe umi pescador ikatu hag̃uáicha oity omoñuhã umi pira aja, ikatu hag̃uáicha ojagarra hikuái heta pira. Ha ko kásope, Satanás ikatu oipuru hína ko redes sociales oity hag̃ua umi cristiano-pe, umi oservíva hína Ñandejára Jehovápe, umi mitãrusukuérape. Ajépa ideprovechoiterei umi redes sociales jaipuru porãramo. Por ejemplo, ko'ág̃a ikatu hína jajoecha ko Zoom rupive. Ikatu ñañemongeta, ikatu ñañemongeta ñane familiakuérandi, ikatu ñaenvia mensaje. Entonces, iútil kóa ko tiémpope ñandéve. Péro jajúramo ñande ndajaipuru porãi, ikatu hína ha'e ñandéve g̃uarã peteĩ ñuhã. Ha justamente upéva la oipota Satanás. Satanás oipota jaipuru vai umi red social. Mba'ére? Porque jajapóramo upéicha ikatu hína oñeñe'ẽ vai ñanderehe térã ou ñanemombyry Ñandejára Jehovágui. Ha ani hag̃ua ja'a ko ñuhãme ñañatende va'erã mba'éichapa jaipuru hína pe red social. Jaipuruetereíramo heta hora umi red social rehe ikatu hína ñanembyai, nahembyvéi ñandéve tiempo jajapo hag̃ua umi mba'e ikatúva ñanemo'ag̃uive Ñandejára Jehováre. Ikatúva ñanepytyvõ jahayhuve hag̃ua chupe, jajepy'amongetave hag̃ua hese, iñe'ẽ ha hembipotáre, ñane esperánzare avei. Upévare iporãiterei ñañatende ko consejo ome'ẽvare ñandéve apóstol Pablo Efésiope avei, primer síglope, péro avei ideprovechoiteíta ñandéve he'ívare Efesios 5, 15 ha 16. Efesios 15, 5, 15 ha 16 he'i upéicha. Upéicharõ, peñatende porãke peiko lájare, ani peiko umi itavývaicha, sino umi iñarandúvaicha. Ha peipuru porãkena pene tiémpo, pórke ivai hína umi día. Jahechakuaápa oipota ñanearandu jaipuru jave umi red social. Ani itavývaicha, itarovávaicha. Pórke pene tiémpo ivai hína umi día. Osea, ñande jaiko pe ára pahápe ha jaikuaa mba'éichapa oĩ Satanás. Ohekáta ñandéve fórma ha manéra ikatu hag̃uáicha ja'a pe iñuhãme ha ñanemombyry Ñandejára Jehováre. Avei ñañatende va'erã mba'épa jahecha umi redes social-pe. Ani jahecha umi mba'e naiporãiva. A veces por curiosidad jajopy un, jajapo un clip a una parte ha ñandegueraha umi sitio naiporãivape. Ñanemokyre'ỹva ikatu hag̃uáicha ñande reko vai, oĩhápe pornografía. Ha umi ikatu jaju ñanemokyre'ỹ ñande reko vai hag̃ua ha jaju ñañemombyry Ñandejára Jehovágui. Ha umi apytépe oĩ umi apóstata. Umi apóstata he'ína oñemoĩva Jehováre ha iñorganisasiõre oñemoĩva ikóntrape. Ha ñande jaikéramo jahecha umi omoĩva umi redes social-pe, oscribía hikuái, ohupíva umi video, ikatu ou ñanemboduda. Ha lamentablemente heta ñane hermano ou oñepysanga ho'a kóva ko ñuhãme ha ou oñemombyry hikuái Jehová organisasiõgui. Iporã ñañatende pe consejo he'íva ñande al respecto, Filipenses 4:8. Ikatúramo jaleemi. Filipenses 4:8. He'i ñandéve upéicha. Upéicharõ che hermanokuéra, Peseíkena pejepy'amongeta entéro mba'e siertoguávare, iñimportántevare, ihústovare, ipotĩvare, umi mba'e ñanemomýivare japorohayhu hag̃ua, umi mba'e oñe'ẽ porãvare, entéro mba'e iporãvare ha entéro mba'e omeresévare ojeguerohory. Entonces, jaseína ko consejo he'íva ñandéve Jehová iñe'ẽ rupive. Jajepy'amongeta umi ciertoguávarente, ani jaike por curiosidad ha jaju ñamaña umi sitio oĩhápe umi apóstata. Ikatúva hína Satanás oipuru chupe ñanemoñuhã hag̃ua ha ñanemombyry Jehovágui. Ha ótro mba'e ñañatende va'erã jahupi térã ñakomenta umi mba'e naiporãiva. Mba'ére ñañatende va'erã? Pórke ñane korasõ itraisionéro. Upévare a veces oĩ ikatu ohupíva fóto térã oñekomenta umi mba'e naiporãiva umi redes social-pe. Ha péicha ikatu ñañe'ẽ vai ñane ermáno rehe hína, ou ha'ekuéra ohecha umi mba'e ha ikangy avei chuguikuéra ijerovia ko'ã comentario rupive, ajépa. Entonces, ko'ã respecto iporã ñañatende pe consejo he'íva ñandéve Romanos 14, 13. Romanos capítulo 14, versículo 13. Upévare, anive jaiko jahusga ótrope, sino jadesidi va'erã ndajajapomo'ãiha mba'eve ikatúva ostorva ñane ermánope ni mba'eve omokangýva ijerovia. Ñañatendékena ani jajapo mba'eve ni jahupi umi mba'e ikatúva omokangy, omoñepysanga ha omoñeñandu vai ñane ermánope umi red social rupive. Upévare jahecháma la mbohapy punto ikatúva hína Satanás oikuave'ẽ ñandéve Jesúspe ojapo haguéicha, ha ikatu hag̃uáicha ñanemoñepysanga ha ñanemombyry Jehovágui. Péro ko'ág̃a jahecháta mba'épa ñande jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃ui Jehováre ha jajesalva. Ha upearã poinvitáta jalee hag̃ua Mateo capítulo 6, versículo 33. Peteĩ texto entrevete jaikuaáva. Mateo 6:33 he'i. Pemotenondememéke Ñandejára Rréino ha umi mba'e he'íva, ha'e he'íva iporãha. Ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Ñamotenondéramo Ñandejára Rréino ha ihustísia, Ñandejára Jehová opromete ñandéve ome'ẽmbaitéta ñande umi mba'e añetehápe ñande ñaikotevẽva. Upévare entéro ikatu odesidi porã ha ombovy'a Ñandejára Jehovápe jahasáramo jepe heta situasión ijetu'úva hína jahasaháicha kóva ko tiémpope. Ñandejára voi opromete ñandéve mba'éichapa ñasẽta upe situasióngui ikatúramo hína jahasa, ndaha'éi solamente mba'asy, situación económica, avei problema familiar, heta mba'e ikatúva hína ñambohovái kóva ko tiémpope. Péro Jehová opromete ñandéve ñanepytyvõtaha primera carta a los Corintios, capítulo 10, versículo 13. Upe tentación peẽ pehasáva oñepresenta avei entéro umi ótro héntepe. Péro Ñandejára siémpre okumpli la he'íva. Ha'e ndohejamo'ãi pehasa mba'eve ndaikatumo'ãiva peaguanta. Upéva rangue pehasa jave peteĩ mba'e ijetu'úva penepytyvõta pesẽ hag̃ua upe situasióngui ha peaguanta hag̃ua. Jahechakuaápa? Jehová ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñasẽ umi situasión ijetu'úva ikatúvagui hína jahasa ha ñaaguanta hag̃ua. Jehová ñanevendesíta ñañeha'ã haguére jaservi chupe añoiténte ñande py'aite guive. Avei Jehová oñenkargáta ñanderehe ha entéro umi mba'e ñaikotevẽva ha jajaposéva osẽ porãta ñandéve. Ajépa naheñeiete jaipuru vai ñane tiémpo ñakonsegiségui umi mba'erepy, jaiko hag̃ua umi vy'arã rapykuérinte, umi redes social jaipuru hendape'ỹ. Pórke nañañatendéiramo ko'ã mba'e, oipe'áta ñandehegui ñane tiémpo jalee hag̃ua la Biblia, jajepy'amongeta hag̃ua, Jehová ñe'ẽre. Ha upevakuére ndaikatumo'ãi jaservi porã Jehovápe ñande py'aite guive. Oiméramo na'írãi guiteri redesidi reservi Jehovápe ha reiméina conectado por primera vez, erekókena en cuenta que Ñandejára Jehová nderayhueterei. Upévare kóva ha'e la tiempo rehechauka hag̃ua remboykeseha ko mundo oikuave'ẽva ha rejaposeha Ñandejára rembipota. Ñande jaiko hína peteĩ periodo especial-pe ko árape. Umi ohekáva ko mundo oikuave'ẽva ojetopáta he'iháicha hína Jehová, profeta Isaías rupive, Isaías 29, 8. Ikatúramo jaleemi Isaías 29, 8. Ojoguáta hikuái peteĩ iñembyahýivape osoñáva ho'uha álgo, péro upéi opáy ha osegínte ipy'anandi. Ha'etéta peteĩ ijuhéiva osoñáva hoy'uha, péro upéi opáy ha ijuhéi ha ikane'õ gueteri. Upéicha oikóta umi tetãre, umi oñorairõvape Sion, sérro Sion kóntrape. Ko múndo ojejuhu kóva ko situasiónpe. Ha'ete la orekopáva hikuái, péro en realida ndorekói hikuái mba'eve hekoguépe. Ndorekói Jehovápe, ndorekói esperánsa, ndoguerekói futúro hekovekuérape g̃uarã. Ñandejára Rréino añoite ikatu ome'ẽ ñandéve satisfasión ha vy'a opa ára g̃uarã, a diferénsia ko múndope oharõ peteĩ destruksión inminente ha definitiva. Upévare ñañatendékena ko konsého jaleétavare la Biblia, he'íva ñandéve apóstol Pablo rupive, jaleéta como último texto. Primera carta a Tesalonicense. Capítulo 5, versículo 6. Upéicharõ, aníke jake umi ótro ojapoháicha, síno japyta japayhápe ha jasegi ñapensa hendaitépe. Ko'ápe apóstol Pablo ñanemokyre'ỹ ani hag̃ua jake umi hénte ko múndope ojapoháicha, síno ñañeha'ãmbaite va'erã ani jaiko ko múndo oikuave'ẽva rapykuéri. Ñañeha'ãmbaitékena jaipuru hekópe porã umi tecnología, ani ohupa ñande ñane tiempo jaservi hag̃ua Ñandejára Jehovápe. Aníkena ñaju ñamotenonde umi vy'arã, sino jahechauka Ñandejára Rréino la iñimportantevéva ñandéve g̃uarã kua ko tiémpope. Rehechakuaápa pe ilustrasión pe imáhenpe? Eñeimahinami reimeha nde, ne rembireko, ñane ermanokuéra, ko'ag̃agua oĩva kongregasión Rosario Guaranípe, ne vecino joa upépe, ejesaluda joa hína. Entonces, kóva la realidad? Ko arapykuéri ñande jaikova'erã, no ko mundo oikave'ẽva arapykuéri. Péicha jajapóramo che hermanokuéra, ikatúta jadisfruta oñondivepa opa ára g̃uarã. Aguyje hermano Carlos-pe, péicha omyesakã porãiterei haguére ñandéve kóa ko información. Ha aguyje ja'e Jehovápe, porque ome'ẽ ñande ko'ã información ha'e otransmiti hag̃ua ha ñanemokyre'ỹva kóa ko tiempo añetehápe ñaĩ hag̃ua mbarete Jehová ykére. Tuicha ha'e orukuri isaludo congregación Dock Sur-gui, avei ogueraháta ñande isaludo hína ha péicha rupive romog̃uahẽse enterovéva águi ko este día maitei ñane hermanokuéra oĩva congregación Dock Sur-pe. Péro ñande aty peãichagua todos los domingos 10 de la mañana oñemoñe'ẽ siempre ikatu hag̃uáicha ñaĩ hína ha ñahendu conferencia neporãva ko este día ñahendu haguéicha. Iprácticoa kóa ko tiémpope ñande ñande oñangarekóva ñanderehe Satanás oipurúva ñuhã ñane kóntrape. Ñande aty ndopái, jahejáta ñane hermano Irrito Alviso-pe, ha'e omyesakãta ñandéve ñande ñemañaha ko este día otokáva hína. Muy bien, gracias Humberto. Bienvenido entonces, queridos hermanos, ya saben yo hag̃ua ñane ñemañaha ko ára pegua, Pero ñañepyrũ porã hag̃ua poinvita ikatúramo japurahéi ñande purahéi ryru número 64. Upépe he'i vy'ápe ñamono'õ umi kóga. Ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha he'i pe isubtítulo, Ndépa ikatúne avei eipytyvõ umi héntepe oiko hag̃ua chuguikuéra Jesús disípulo? Ha ipyenda hína Filipenses 2:13-pe. Ñandejára penemombarete ikatu hag̃uáicha pereko pe deséo ha pe podér pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Así que ko'ápe jahecháma mba'éichapa Pablo he'i va'ekue ha ajépa mba'érepa iñimportánte ha mávapa ome'ẽta ñandéve pe mbarete ha ajépa ikatu hag̃uáicha jajapo. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve péa ko párte? Muy bien, excelente la manokuéra, porãiterei. Jajeruréta Ceciliape, por favor. Jehová ningo ome'ẽ ñandéve pe priviléhio ndaha'éi japredikánte hag̃ua la héntepe, síno ñambo'e hag̃ua chupekuéra entéro mba'e Jesús omanda va'ekue. Mba'épa ñanemomýi ñambo'eseve hag̃ua ótrope? Mba'érepa ikatu ijetu'u ñandéve japredika ha ñambo'e ñande rapichápe oiko hag̃ua chugui disípulo? Ha mba'épa ñanepytyvõta ñambohovái hag̃ua ko'ã mba'e ijetu'úva? Ko artíkulope ñakontestáta ko'ã porandu. Muy bien, Cecilia, gracias iporãiterei nde lectura, emyesakã porãiterei ñandéve. Así que ñañepyrũ hag̃ua entonces ñamyesakã ko'ã párrafo jajeruréta ñane hermano Fabián Caballero omoñe'ẽta ñandéve ko'ã párrafo. Mba'éichapa oiko raka'e ndehegui testígo de Jehová? Primero, oiméne oñe'ẽ va'ekue ndéve umi notísia porãre nde tuakuéra, ne kompañéro de traváho térã de eskuéla, térã ojepredika ra'e ndéve nde rogaitépe voi. Upéi peteĩ persóna oipurúne ra'e heta tiémpo ha oñeha'ãmbaite ostudia nendive la Biblia. Upe estúdio rupive, nde reju rehayhu Jehovápe ha reikuaa ha'e nderayhuha avei. Jehová ningo nemoag̃ui va'ekue ijehe, ha ko'ág̃a nde ha'éma rupi Jesucristo disípulo, ereko la esperánsa eikovévo pára siémpre. Katuete nde reagradeseterei Jehovápe omomýi haguére peteĩ ermáno térã ermánape nembo'e hag̃ua la verda, ha ha'e ndeasepta haguére isiervorã. Mba'épa Jehová ojapóma nderehehápe? Familia Ríos. Bueno, ha iporãiterei ko párrafo aje porque ikatu ajépa oime ra'e omomýi aja peteĩ nde tuvakuéra, ne compañero de trabajo, ne compañero de escuela, ajépa oime omombe'u hag̃ua ndéve ko noticia porã ajépa. Pero upéva rupive ajépa ñande jaju jastudia ha jahayhu Jehovápe ajépa iñe'ẽ rupive. Upévare he'i ke Jehová omoag̃ui va'ekue ijehe, nemoag̃ui va'ekue ijehe ko'ág̃a ha nde ha'éma rupi Jesucristo discípulo ereko peteĩ esperanza reikovévo para siempre. Entonces ñande ñaiméva muy agradecido ajépa pe Jehová omomýi haguére pe hermana ha hermano-me ikatu hag̃ua ikatu haguére ajépa ñaneguenohẽ pe pytũmbýgui ajépa. Entonces ñande ko'ág̃a otoka ñandéve avei jajapo hag̃ua la misma cosa. Upeichaite Rafael, muy bien. Osvaldo. Bueno, iporãiterei Marcos 13:10 he'íva de que ko'ã noticia porã ojepredikava'erã opa tetã rupi ombogue pe fin. Ha upéicha rupi káda únogui oiko testigo de Jehová porque ko'ã profecía oñekumpli añetehápe ha upéicha rupi oiko. Avei Rafael he'i haguéicha umi ejemplo mba'éichapa oĩ omoĩva itiémpo ikatu hag̃uáicha ñanembo'e la Biblia ha jaikuaa porã pe añetegua. Upeichaite, Osvaldo. Ñahendumíta Kellype avei, por favor. Jehová nos trajo a la verdad. Muy bien, Kelly. Iporãiterei ne comentario. Excelente. Muy bien, jahasami párrafo 2-pe ikatúramo. Ko'ág̃a nde reikuaáma rupi la verda, ereko pe priviléhio reipytyvõvo ótrope oguata hag̃ua avei pe tape oporoguerahávare jeikovépe. Ikatu oime ifásil ndéve epredika hag̃ua umi héntepe, péro ijetu'u ndéve reofrese térã rejapo hag̃ua peteĩ estúdio bíblico. Oikópa nderehe upéicha? Upéicharõ, ideprovéchota ndéve umi suherénsia oĩva ko artíkulope. Jahecháta mba'épa ikatu ñanemomýi jajapo hag̃ua disípulo. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ñandejokóva hína jajapo hag̃ua estúdio bíblico. Péro primero jahecháta mba'érepa ndaha'éi japredikánte va'erã la héntepe, síno ñambo'e va'erã avei chupekuéra umi notísia porã. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Ñahendúta familia Ramírez. Tenemos el honor de ayudar a otros, a ayudar a otros a ir con, al, con nosotros al camino que lleva a la vida. Muy bien, Lizzy, iporãiterei. Sí, Héctor. Para el micrófono. No se te escucha, Héctor. Sí. Jahecháta mba'épa ikatu ñanemomýi jajapose hag̃ua disípulo. Jahecháta avei mba'épa mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ñandejokóva hína jajapo hag̃ua estúdio bíblico. Péro primero jahecháta mba'érepa ndaha'éi japredikánte va'erã la héntepe, síno ñambo'e va'erã avei chupekuéra umi notísia porã. Upeichaite, Héctor. Muy bien, iporãiterei. Así que jahecháta pe primer subtítulo he'i Jesús omanda ñandéve japredika ha japorombo'e hag̃ua. Jaleéta el párrafo 3, por favor. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, omanda va'ekue isegidorkuérape ojapo hag̃ua peteĩ traváho orekóva dos párte. Primero he'i chupekuéra opredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, ha ohechauka chupekuéra mba'éichapa ojapo va'erã upéva. Por ehémplo, Jesús he'i va'ekue idisipulokuérape mba'épa ojapo va'erã umi hénte ohenduse jave umi notísia porã, térã mba'épa ojapo va'erã nohenduséi jave hikuái. Ha'e oprofetisa va'ekue avei opredikataha hikuái hetaiterei héntepe ha heta lugárpe, he'írõ guare upe mensáhe ojekuaataha entéro tetã rupi. Umi hénte ohendu térã nohenduséiramo jepe notísia porã, umi disípulo lomímonte oñe'ẽ va'erã kuri chupekuéra Ñandejára Rréinore ha umi mba'e ojapótavare. Mba'érepa ñande japredika? Mba'érepa? Jacinto? Sí, ha jahechaháicha ko ñande párrafo oñepyrũ ajépa Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ome'ẽ va'ekue peteĩ mandato ajépa iseguidokuérape. Ha eh, ha'éva pe trabajo orekóva dos parte. Ha he'iháicha Lucas 8.1-pe, Pe primera parte hína ajépa primero he'i chupekuéra opredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ha upe mokõiha ohechauka chupekuéra mba'éichapa ojapova'erã upéva. Muy bien, Jacinto, upeichaite iporãiterei. Gladys Gómez. Ha avei Jesús he'i chupekuéra ke umi hénte ohendu térã nohenduséiramo jepe umi notísia porã, umi disípulo lomímonte oñe'ẽ va'erã kuri chupekuéra Ñandejára Rréinore ha umi mba'e ojapótavare. En este káso ñande ko'ã ko'ã tiémpope jajapo exactamente lo mismo. Upeichaite Gladys, muy bien. Ha según ochuka ñande Hechos 1:8, mba'épa avei la ochuka porãva, hermana Mirta o Fernando? Avei que en Lucas capítulo 1, versículo 8, ha'e oprofetisa va'ekue avei opredikataha hikuái hetaiterei héntepe ha heta lugárpe. Ajépa, he'írõ guare upe mensáhe ojekuaataha entéro tetã rupi. Así que entonces uno también vemos que este cumplimiento no solamente se daría en aquellas épocas, sino que abarcaría toda la tierra. Esa es una de las razones también por las cuales Jesús pidió que se predicara. Muy bien, Fernando, upeichaite. Excelente. Eh, sí, Ubaldo. Bueno, Hechos 1.8 omyesakã porãitei ñandéve de que jajapóvo ko tembiapo no dependeiha ñandehegui, sino Ñandejára ome'ẽtaha ñandéve pe poder Ijespíritu Santo rupive ikatu hag̃uáicha ñamog̃uahẽ umi héntepe pe noticia porã. Kóva ko kásope ñane tiémpope ajépa ijetu'u porque nañasẽvéi ogahárupi, péro jareko pe medio ikatu hag̃uáicha lo mímonte ñamog̃uahẽ pe noticia umi héntepe. Upeichaite Osvaldo. Muy bien. Jahechamíta pe segundo mba'e Jesús omanda va'ekue. Ñamoñe'ẽta párrafo 4, por favor. Mba'épa hína pe segundo mba'e Jesús omanda va'ekue idisipulokuérape ojapo hag̃ua? Ha'e he'i va'ekue isegidorkuérape ombo'e va'erãha la héntepe ojapo hag̃ua entéro mba'e ha'e omanda va'ekue. Oĩ umi he'íva Jesús omanda hague umi kristiáno ypykuépente opredika ha oporombo'e hag̃ua. Péro siértopa upéva? No. Jesús ohechauka va'ekue ko traváho iñimportantevéva osegitaha ñane tiémpo peve, og̃uahẽ meve pe fin. Amalisia Jesús ome'ẽ va'ekue upe mandáto ojaparesérõ guare mas de quinientos disípulope. Ha pe visión Juan oreko va'ekuépe, Jesús ohechauka porã oipotaha entéro idisípulo oipytyvõ ótrope oikuaa hag̃ua Jehovápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Mateo 28, 18 al 20. Jajeruréta Ninfape ikatúramo. He'i. Upéi Jesús oñemboja hendapekuéra ha he'i, Ñandejára omoĩ che poguýpe entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvy ape ári. Upévare, tapeho pembo'e umi hénte hénte entéro pahiguápe oiko hag̃ua chuguikuéra che disípulo ha pevautisa chupekuéra pe Túa, pe Ta'ýra ha pe espíritu sánto rérape, ha pembo'e chupekuéra ojapo hag̃ua entéro mba'e amanda va'ekue peẽme, ha penemandu'áke che aĩta penendive káda día og̃uahẽ meve pe fin. Muy bien, gracias Ninfa iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, he'iháicha Mateo 28, mba'épa jajapova'erã avei. Familia Cuenca. Sí, el párrafo mismo nos hace ver de que la segunda parte de esta obra que Jesús nos encomienda a todos tiene que ver justo con enseñar a las personas a obedecer lo que Jesús enseñó. Entonces, más que si bien es importante llevar el mensaje a las personas, es también importante que la persona aprenda a obedecer lo que Jesús enseña. Muy bien, upeichaite. Gladys Sosa. Sí, ko texto de Mateo ohechauka porãiterei que ko trabajo iñimportantevéva osegíta ñane tiempo peve oguahẽ meve pe fin. Avei Jesús en Apocalipsis 22, 16 he'i que ohechauka porã oipotaha entéro discípulo oipytyvõ ótrope oikuaa hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, muy bien. Carlos Infran. Gracias, Rito. Avei jahecha pe mba'e circunstancia-pepa Jesús ome'ẽ ko'ã ko mandato. Ajépa? Según parece, añetehápe ojeaparecérõ guare umi quinientos apóstoles-pe ome'ẽ ko'ã ko mandato. Ha iñimportante por dos motivos. Uno, porque ha'e ome'ẽ peteĩ promesa ñandéve oĩtaha ñanendive, nodependemo'ãi ñandehegui, ha avei mba'éichapa ñambo'eva'erã ha mba'e fin-pa oreko la ñane enseñanza. Ajépa? Ñagana hag̃ua peteĩ persónape oikuaa hag̃ua Jehovápe ha ikatu hag̃uáicha ai oreko la mísma esperánsa ñande jarekóva ko tiémpope. Upeichaite. Muy bien, iporãiterei pene comentario excelente. Jamoñe'ẽmína párrafo 5 ohechuka ñande el apóstol Pablo avei mba'éichapa ñañemitỹ. Apóstol Pablo ohechauka jajapo jave disípulo ha'eteha ñañemitỹva hína, pórke ndaha'éi ñañotỹnte va'erã pe semílla. Ha'e omomandu'a va'ekue umi Corintioguápe, Che añotỹ pe semílla, Apolos orrega, peẽ ha'e Ñandejára kokue ha'e oñemitỹva hína. Ñande niko ñamba'apo hína Ñandejára kokuépe, upévare ndaha'éi ñañotỹnteva pe semílla, síno jarrega ha kontinuadoite jarrevisa okakuaa porãpa hína. Péro ñande jarrekonose avei Ñandejára ha'eha pe omongakuaáva pe semílla. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Primera a los Corintios 3, 6 al 9. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Sí, Pepe, la familia Ríos. Che añotỹ pe semilla, Apolos orrega, péro Ñandejára hína upe omongakuaáva. Upéicharõ pe iñimportantevéva ndaha'éi pe oñotỹva ni pe orregáva, síno Ñandejára, pórke ha'e hína upe omongakuaáva. Pe oñotỹva ha'e pe orregáva omba'apo oñondive, péro káda únope ojepagáta hembiapokuére. Ore ningo Ñandejára ajudánte, peẽ ha'e Ñandejára kokue, ha'e oñemitỹva hína. Peẽ ningo peteĩ óga Ñandejára omopu'ãva hína. Muy bien, muchas gracias Karen iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, he'iháicha Primera a los Corintios 3, mba'e ehémplopa oiporu Pablo ohechauka hag̃ua japredikava'erãha avei ñaporombo'eva'erãha? Hermana Justina. Gracias. Ha péngo Pablo okompara peteĩ peteĩ predikasión, Pablo okompara pe predikasión peteĩ ñemitỹ rehe, upéva rehe omomandu'a umi Corintioguápe che hína la añotỹva ha pe semilla, ha Apolo orrega he'i, he'iháicha pe téxtope. Upéva he'ise que nosotros somos ñande hína pe campo ha Ñandejára ha'e la campo jára. Ha'e upéva rehe ñaimea muy pendiente okakuaa porãpa hína ohóvo umi ñañotỹ va'ekue ha ikatu hag̃uáicha ha'e omog̃uahẽ hu'ãme pe ñemitỹ. Upeichaite Justina, muy bien. Familia Infran. Claro, he'iháicha Justina, pe apóstol Pablo en Juan capítulo 4 he'i avei pemañamína umi kokuére, o sea que mba'e he'ise upéva, que ñamañava'erã mba'éicha oĩ ñane semilla, ajépa, ha péa jajapo ñaheñoikuévo la héntepe por teléfono ha avei jaadaptáramo ñane horario ñahenói hag̃ua chupekuéra. O sea que ko'ág̃a, por ejemplo, ko pandemia aja ikatu ñamoĩ en práctica pe avei, aunque no estemos de casa en casa, para poder llegar a la gente con ñane mensaje. Upeichaite, muy bien, iporãiterei ñane comentario. Hermana Mirta. Y como este sembrar no es nuestro, sino que Ñandejára hína upe omongakuaa, es de Jehová. Esta siembra espiritual nosotros la debemos cuidar, sea nuestro estudio o no. Por eso antes cuando nos reuníamos en la congregación, Estábamos pendientes de cada estudio, aunque fuera del otro hermano, pero sí de cuidarlo. Hoy tenemos la misma obligación, aunque nos reunamos en Zoom, de estar pendiente de aquellas personas que están esforzándose por conocer a Jehová y amarlo, ¿no? Para que tengan estímulo, para que sigan adelante, como pide el apóstol que en 1 Corintios mostraba que aunque uno plantó, el otro regó. Upeichaite. Muy bien, iporãiterei en el comentario. Sí, Pepe, familia Maldonado. Claro, lo importante que resalta el párrafo, si bien nosotros plantamos, otros pueden regar, cuando uno planta una semillita, quizás la pone en buena tierra, la riega, pero no sabe si va a crecer, porque quizás el sol la seque o vengan los pajaritos, se coman la semilla. Entonces lo importante que resalta acá el párrafo, que podemos ser muy buenos maestros, muy buenos predicadores, pero el que realmente llega al corazón de las personas a través de nuestra labor es Jehová. Entonces Jehová es el que hace crecer la semillita, el que hace que las personas que están estudiando puedan llegar al corazón de ellos y que puedan llegar a convertirse en discípulos de Jesús. Muy bien, Mario. Upeichaite. Jahechamíta ko'ág̃a mba'épa jajapova'erã ikatu hag̃uáicha okakuaa ko'ã ñamoñe'ẽta el párrafo 6, por favor. Ñande niko jaheka jaikóvo umi hénte ipy'aporãva ohupyty hag̃ua jeikove opave'ỹva. Ikatu hag̃uáicha ko'ã héntegui oiko disípulo, ñaipytyvõ va'erã chupekuéra primero, ontende, segundo, oguerovia, ha tercero, omoĩ hag̃ua en práktika umi mba'e oaprendéva la Bíbliagui. Añetehápe, enterove oñeméva kongregasiónpe ikatu ñaipytyvõ umi ostudiávape la Biblia. Jajapo hína upéva jatratávo chupekuéra mborayhúpe ha jarresivi porãvo chupekuéra rreunionhápe. Pe instruktór avei oipuru heta tiémpo ha imbaretekue oipytyvõ hag̃ua peteĩ estudiántepe. Por ehémplo, oheja hag̃ua umi mba'e vai ogueroviáva ha ojepokuaáva ojapo. Ko'ã mba'e imbaretéramo jepe peteĩ tórreicha iñakãme ha ikorasõme. Ikatu voi hína heta mésere ñañeha'ã pe persóna ojapo hag̃ua ko'ã kámbio, ha tiémpo rire ojevautisa. Péro katuete nañañeha'ãreimo'ãi jajapo jajapóramo upéva. Mba'épa jajapo va'erã ñaipytyvõ hag̃ua umi oestudiávape la Biblia? Familia sí, Jorge. Sí, buscamos a los que tienen la actitud correcta para obtener la vida eterna, como mencionas Hechos 13:48. Pero para que logren hacer discípulos, tenemos primero que ayudarlos a entender. Como dice Juan 17:3, umi hénte oikove hag̃ua para siempre, tekotevẽ ndekuaa ndéve. Hína Ñandejára teete ha peteĩvéva, oikuaa va'erã avei Jesucristo-pe, upe nde rembou va'ekue. Así que tenemos que ayudarlos a entender transmitiéndole el conocimiento, ¿no?, de la Biblia, luego tenemos que ayudarlos a aceptar y aplicar lo que están aprendiendo para que ellos puedan ya ser verdaderos discípulos de Cristo. Muy bien, Irene, upeichaite, iporãiterei. Sí, hermana Sandra. Y en la parte donde podemos, oipytyvõ ñane estudiante, dicen, en poner, dice, omoĩ hag̃ua en práctica umi mba'e oaprendéva la Biblia-gui, porque una vez que aprenden, ellos pueden seguir, continuar, no es hacerlo una vez, sino que es algo continuo. Jesús, en Colosenses 2, 6, 7, Jesús rehe peseguíkena peiko ha'e oiko haguéicha, ha peaprende haguéicha pende jerovia Cristo-re, penemombarete ha penepytyvõva'erã pejepytaso mbarete hag̃ua peteĩ yvyramáta hapo pykuvaicha ha siempre peagradece Ñandejára. O sea que tenemos que asegurarnos que el crecimiento espiritual sea continuo y que estén estabilizados en la fe. Y en el otro dice de que también que lo que aprenden se aseguren de que estén en la fe, como dice Primera de Tesalonicenses 2.13, de que los de Tesalónica se aseguraron que lo que estaban aprendiendo era realmente así y siguieron progresando en sentido espiritual. Upeichaite porãiterei Sandra. Sí, hermano Virgilio. Pe párrafo ohasa va'ekuépe oñemensiona kuri justamente que peteĩ semilla heñói ha okakuaa porã hag̃ua ndaha'éi ñañotỹnte va'erã ha jaheja upépe, sino más bien he'i que jarrega ha jarrevisa va'erã continuadoite he'i. Ñañeha'ãmbaite va'erã ñaipytyvõ pe estudiante-pe, primeramente ko'ã mencionada pe párrafo entre paso importante ha'éva hína ontende porã hag̃ua pe ostudiáva hína. Mokõiha oguerovia hag̃ua ha pe treha katu omoĩ hag̃ua en práctica umi mba'e oaprendéva. Ha ko'ã mba'e ndaha'éi ikatúva ojapo solamente pe oporombo'éva hína heñónte, sino que pe entera congregación ikatu okolabora avei de una forma u otra, ya sea otrata porãvo pe estudiante-pe, ja ñanderorývo hendivekuéra oho jave reunionhápe ha umícha. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Porãiterei. Eh, si mba'éicha piko familia Pepe Jorge. Sí, aquí está Juan 13:35, donde muestra de que se sabrá que somos discípulos de él si mostramos amor en sí. Pero no es una cuestión de que el estudiante ahora vea cómo nos amamos nosotros. Justamente este amor se tiene que extender hacia ellos, por el trato, el interesarnos como su llama, como sus circunstancias, darle la bienvenida. Entonces todo ese trato, que realmente puede llegar a sorprenderlo porque no se ve en otros lados, va a contribuir, ¿no? Porque le estamos mostrando también amor al estudiante. Upeichaite, Jorge. Muy bien. Por ahí en el comentario. Lo vamos a pasar al subtítulo siguiente ahí. Jajapose discípulo jahayhu Jehovápe ha la gente. Ñamoñéta el párrafo 7, por favor. Mba'érepa ñande japredika ha ñambo'e la héntepe oiko hag̃ua chuguikuéra disípulo? Primero, jahayhu rupi Jehovápe. Ñañeha'ãmbaite jave ñakumpli pe mandáto japredika ha jajapo hag̃ua disípulo, jahechauka hína jahayhuha Ñandejárape. Ñapensamína ko mba'ére. Pe mborayhu ñañandúva Jehováre ñanemomýima japredika hag̃ua la héntepe. Ifásilpa ra'e ndéve jajapo, perdón, ifásilpa ra'e ñandéve jajapo upéva? Oiméne nahániri. Ñanemandu'ápa mba'éichapa ñañeñandu ra'e ñasẽrõ guare primera ves japredika? Katuete oiméne jakyhyje ha ñanenervióso ra'e, ajépa? Péro jaikuaa avei upéva ha'eha pe traváho Jesús oipota va'ekue jajapo, ha upévare ñakumpli upe mandamiénto. Oiméne japredika rire peteĩ tiémpore ifasilvéma ñandéve jajapo hag̃ua upéva. Péro mba'éichapa ñañeñandu jaikuaávo jajapo va'erãha estúdio bíblico? Ñandépa ñanenervióso ñapensa haguérente voi upévare? Ikatúme upéicha. Péro ñañembo'éramo Jehovápe ha jajerure chupe tañanembopy'aguasu jaofrese hag̃ua peteĩ estúdio bíblico, ha'e katuete ñanepytyvõta jajapose hag̃ua disípulo. Mba'érepa japredika ha jajapo disípulo, hermana Alvisa? Ñande jahayhu rupi la héntepe. Jesús oipytyvõ umi héntepe pórke ohecha mba'éichapa osufri hikuái ha oikotevẽ esperánsa. Bueno, ko'ág̃a avei la hénte ndorekói esperánsa. Ñane ñapensávo umi hénte pe mborayhu ñañemomýi ñaipytyvõ hag̃ua ko'ã persóna. Ha lo mejor lo que podemos hacer con ellas es ofrecerle un estudio bíblico. Muy bien, upeichaite iporãiterei. Sí, hermana Ana Maldonado. Ohechauka avei ñandéve Primera de Juan 5:3, jahayhúramo Jehovápe ikatu upépe jadesea ñakumplise pórke upéva he'ise hína ke jahayhuha Jehovápe. Ha upévare ñande ñañeha'ãmbaite jajapo chupe ogustáva ha ñakumpli avei umi mandáto oheja va'ekue ñandéve Jesús. Upeichaite Ana, muy bien. Fabián. Claro, iporã la he'íva ko párrafo opakuetévo avei, porque ikatu jakyhyje, ñane nervioso, ñañandu naiméi capacitado dirigir hag̃ua peteĩ curso bíblico, o naconseguíri. Así que ikatu ko'ã mba'e peteĩ desafío ñandéve g̃uarã heta vése. Péro he'iháicha ápe, ñane mborayhúpe Jehováre ñañejarekóva, ñanemomýi va'erã jajerurévo Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñanembopy'aguasu, ñanepytyvõ hag̃ua, ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ disípulo, ñakonsegi peteĩ estúdio ipy'aporãva oikuaaséva Jehovápe ha ñaipytyvõ chupekuéra. Entonces upéva ha'e peteĩ buena meta ikatúva ñamoĩ avei ñandéve g̃uarã. Porque katuete Jehová ñanepytyvõta jajapo hag̃ua ko'ã ko tembiapo iñimportantetéva, jajapo peteĩ estudio bíblico. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Humberto? Sí, ha oñekomenta haguéicha he'i kuri Fabián de que jajeforsa mbaretéva'erã. Ñande jaikuaa de que jajapose jave la Ñandejára voluntad, ijetu'u katuete umi mba'e jajapova'erã. Jaikuaa enterovéa ja jamba'apo pohýiha ha jajuha tarde, ñamba'apo rire ha ñanekane'õma ha a veces hemby ñande fin de semana-nte ha ñaisẽ ñane familia-ndi ha jaokupárã una hora hína ijetu'uetereívaicha ha ja lo mismo cosa ñande atyrã jepi ñaĩ japarticipa ñandéve guarã tuicha la esfuerzo upéicha jave la ñañeha'ãta katuete ñakonsegi peteĩ estudio, peteĩ revisita Jehová espíritu rupive. Ñañembo'éva'erã chupe jajura'erã ñandepytyvõ hag̃ua. Ha avei Jehová ñanderovasáta pórke ome'ẽta ñandéve opa ñaikotevẽva. Upeichaite, Humberto. Muy bien, porãiterei. Jahechamína pe segundo punto, mba'éichapa jajapova'erã avei ñamoñe'ẽta el párrafo 8 ikatúramo. Segundo, ñande jahayhu rupi la héntepe, ñambo'e chupekuéra la verda. Peteĩ jey Jesús ha idisipulokuéra ikane'õiterei va'ekue opredika rire un día pytã. Ha'ekuéra oikotevẽ kuri peteĩ lugár opytu'umi hag̃ua, péro peteĩ hénte aty otopa hesekuéra. Ha Jesús ombyasyetereígui umi héntepe, oñepyrũ ombo'e chupekuéra heta mba'e. Upérõ Jesús oñeha'ãmbaite va'ekue ojapo hag̃ua upéva. Mba'érepa Jesús oñepyrũ va'ekue ombo'e chupekuéra? Ha'e oñemoĩ rupi ilugarpekuéra. Ha'e ningo oipytyvõse umi héntepe, pórke ohecha mba'éichapa osufri hikuái ha oikotevẽ esperánsa. Ko'ág̃a rupi avei la hénte oĩ upeichagua situasiónpe. Ha'ekuéra iprovléma heta ha ndorekói esperánsa. Ha'etéramo jepe ovy'a ha oiko porãva. Ojogua hikuái umi ovecha okañy va'ekuépe ha ndorekóiva pe pastór ogia va'erã chupekuéra. Apóstol Pablo he'i va'ekue ko'ãichagua hénte ndoikuaaiha Ñandejárape ha ndorekóiha esperánsa. Ha'ekuéra oĩ oĩ hína pe tape oporoguerahávape ñehundípe. Ñande ñapensávo mba'eichaitépa umi hénte oĩva ñande territóriope oikotevẽ Ñandejárare, ñambyasy chupekuéra, ha pe mborayhu ñanemomýi ñaipytyvõ hag̃ua ko'ã persónape. Ha jaofresévo peteĩ estúdio bíblico ñaipytyvõ porãvéta chupekuéra. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Marcos 6:34. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Sí, Juancito, por favor. Oguejývo pe barco'ígui, Jesús ohecha umi henteitápe ha ombyasyeterei chupekuéra, pórke ojogua hikuái umi ovecha ndorekóivape pastór. Upémarõ oñepyrũ ombo'e chupekuéra heta mba'e. Gracias, Juan, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i he'iháicha Marcos 6, mba'épa avei ikatu ñanemomýi jajapo hag̃ua estudio bíblico? Sí, Emilio, por favor. Sí, ya está. Cierto, ko segundo punto ohechauka ñandéve mba'érepa ñande avei jajapóva ko tembiapo jahechakãva ñande mborayhu pe hentekuérape. Jesús ojapo haguéicha, ha'e según pe relato ohechauka ha'ekuéra ikane'õiterei va'ekue, ohosemo'ã opytu'u peteĩ lugar solitario ikatu hag̃uáicha orekupera jey, pero oĩ la ocasión de que hetaiterei gente ohekáva chupekuéra ha ohecháva Jesús Ha'e oiporiahuvereko chupekuéra ha oñepyrũ ombo'e heta mba'e, oipurupaite jey pe itiémpo de deskánso ome'ẽ pe hentekuérape. Ha ñande avei péicha ko tiémpope muchas veces jaheka la manéra mba'éichapa ikatu jajapo pe estúdio, algúno omba'apo ka'arupytũ ñag̃uahẽ itrabajohápe, ñame'ẽ chupe un poquito de tiempo opytu'u aja, upéi jajapo chupekuéra estudio. Umi caso umívape ñande avei entonces ñañemoĩ a la lugar de la gente ha ñaacomoda ñane tiempo ha jaayuda chupekuéra. Upéva kóva la iporãvéva la ejemplo ñande ñame'ẽva avei Jesús ojapo haguéicha. Upeichaite, Emilio, muy bien, iporãiterei. Sí, decía Beatriz. Sí, bueno, nosotros tenemos que verla igual como la vio, como vio nuestro Señor Jesucristo, ¿no? Las personas estaban, dice, como ovejas sin pastor, o sea, no tenían guía espiritual. Y hoy también pasa lo mismo con las personas, ¿no es cierto? Están perdidas, desamparadas sin un pastor que las guíe. O sea, van por el camino que lleva a la destrucción. Así que cuando pensamos así en nuestro territorio, por ejemplo, en nuestra casa, cuando vamos al médico, a la farmacia, siempre tenemos personas para quizás hablar o dar el mensaje de la vida, ¿no es cierto? Para que también ellas se puedan salvar. Muy bien, Beatriz. Pues ahí te, hermana Mirta. Este es un punto neporaba para tener en cuenta cuando nosotros predicamos por teléfono y nos cortan, o hasta incluso pueden llegar a tratarnos mal o no les interesa, porque nosotros tenemos que estar muy pendientes de que la gente tiene heta problema y no llegan a entender lo que nosotros le queremos decir acerca de la esperanza de vida. Entonces uno tiene que tenerlo presente para seguir adelante, para ponerle cada vez más ganas a la predicación, para variar, para tratar de llegar al corazón, porque nosotros tenemos que ayudar. Eso es lo que pidió Jesús, que dejáramos de lado nuestros propios sentimientos cuando nos ofendemos porque nos digan algo, sino que tratar de entender que no tienen esperanza y ponerle todas las pilas para predicar cada vez mejor. Muy bien, Mirta. Upeichaite, hermano Velázquez. Avei oĩ otra cosa importante-va. Naenteroietéva ohendúta pe añetegua. Upévare he'i pe tape i'ancho ha enteroete oho, pero pe tape ipo'i ha sa'i la oikeha ipýpe. Entonces quiere decir que nosotros hoy cuando hacemos discípulos tenemos que tener también en cuenta eso, que a veces no tenemos éxito. ¿Por qué? Porque no todos aceptarán la verdad. Muy bien, Ramón. Upeichaite, sí, hermano Jesús. No. Sí, péicha. Así, por ejemplo, Efesios 12, 2.12, el apóstol Pablo comenta la condición de que iba la gente, no, digamos que va solamente a la destrucción. Por eso entonces el párrafo comenta que pe mborayhu ñanemomýi ñaipytyvõ hag̃ua ko'ã persona-pe ha jaofrecévo peteĩ estudio bíblico ñaipytyvõ porãvéta chupekuéra, porque el estudio es el que justamente le vamos a dar la posibilidad de que salga de esa situación vai. Upeichaite, Jesús. Muy bien, iporãiterei pene comentario, pero jahechamiemíta ko'ág̃a por ahí nañañanimáiramo mba'éichapa jajapo, bueno, ápe párrafo 9 ñanemokyre'ỹ upearã. Ikatu oime nañanimái, perdón, nañañanimái jaofrece peteĩ estudio bíblico. Jaikuaágui ñaikotevẽha heta tiempo jajeprepara ha jajapo hag̃ua upe estudio. Oiméramo upéva la ñane situasión, ñamombe'u va'erã Jehovápe mba'éichapa ñañeñandu. Jajerure chupe tañanepytyvõ jareko hag̃ua pe deséo jatopa hag̃ua peteĩ persóna ostudiaséva la Biblia. Apóstol Juan oasegura ñandéve Ñandejára okontestataha ñane ñembo'e oĩ porãramo hembipotándi. Upéicharõ ikatu ñaime segúro Jehová ñanepytyvõtaha jajapose hag̃ua disípulo. Ñamoñe'ẽmi ikatúramo Filipenses 2.13. Sí, la hermana Elsa. Gracias, hermano. Pórke Ñandejára oreko umi mba'e ogustáva chupe ha omombarete ikatu hag̃uáicha oreko pe deséo ha pe podér ojapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Muy bien, muchas gracias, hermana iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, he'iháicha Filipenses 2, mba'éichapa Jehová ikatu ñanepytyvõ? Hermano Marco. Claro, jaikuaa porã que Ñandejára Jehová es él que hace crecer umi estudiante. Por eso que jajerure chupe tañanepytyvõ jareko hag̃ua pe deseo jatopa hag̃ua peteĩ persona oestudiáva la Biblia. Y pe apóstol Juan oasegura ñandéve que ha'e okontestaha ñane ñembo'e y seguro ñanepytyvõ hembiapotándi. Upeichaite, Marco. Muy bien, iporãiterei avei. Sí, familia, perdón, Sandra. Sí, como ya ya Marco, pe comentario, acá habla de que quizás muchos hermanos ñaña ñaña ñañanimái ofrecer peteĩ estudio bíblico, porque quizás piensen de que le va a llevar heta tiempo, jajeprepará ha jajapo hag̃ua upe estudio, pero nunca olvidemos que podemos hacerlo una, ponerlo bajo oración, porque todos tenemos diferentes dones, nadie tiene un don especial mejor que otro, y podemos ponerlo bajo oración ñane situación, mba'éichapa ñañeñandu, comentarle a Jehová nuestro deseo de tener un estudio bíblico. Y seguramente Jehová, ya que es de acuerdo a su voluntad, ñanepytyvõ ha no oñangareko hag̃ua pe deseo y en cualquier momento jatopa hag̃ua peteĩ persona oestudiaséva la Biblia, porque cualquier cosa que le pidamos a Jehová de acuerdo a su voluntad, él dice, lo cumple nuestro deseo. Muy bien, upeichaite, excelente. Jahecháta pe otro subtítulo he'i mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ijetu'úva jajapo hag̃ua estudio bíblico. Ñamoñe'ẽta párrafo 10 ha 11, por favor. Ñande ningo jaikuaa iñimportantetereiha ñaporombo'e. Péro sapy'ánte oĩ umi mba'e ñandejokóva, ha upéicha rupi ndaikatúi jajapo disípulo ñandéve ñandegustahaichaite. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa hína umi mba'e ijetu'úva ha mba'éichapa ikatu ñambohovái umíva. Ñapensa ñane situasión nome'ẽiha jajapove hag̃ua. Por ehémplo oĩ umi ermáno ijedámava térã hasykatúva. Ndépa reime hína upe situasiónpe? Oiméramo upéicha, ñapensamínte umi mba'e ñaaprendévare ko pandémia de covid-19 aja. Jahechakuaáma ikatuha jajapo estúdio bíblico por teléfono térã videollamáda rupive. Upéva he'ise ñande ikatuha ñamoñepyrũ peteĩ estúdio bíblico térã ñambostudia peteĩ persónape ñande rogaite guive voi. Ha oĩ avei umi ostudia ostudiaséva la Biblia, péro ndaikatúiva pe orário ñane ermanokuéra ojepokuaahápe opredika. Péro ikatu hína opyta porã chupekuéra ostudia pyhareve voi porã térã katu pyharekue. Ikatúnepa ñande jajeofrese jastudia hag̃ua la Biblia hendivekuéra ko'ã oráriope? Jesús ombo'e va'ekue Nicodémope pyharekue, pórke Nicodémope ogustave va'ekue upe orário. Porandu ko'ã mokõi párrafope g̃uarã he'i mba'épa ikatu hína ñandejoko jajapo hag̃ua estúdio bíblico. Sí, familia Cuenca. Sí, puede darse el caso en la cual uno llegue a pensar de que no está preparado para eso, ¿no? O que la circunstancia no le da esa posibilidad. El párrafo hace ver claramente de que esta pandemia ha demostrado que uno puede dar clase a las personas por teléfono o por internet. Y eso es verdad, ¿no? Porque cuando comenzó esta pandemia, ¿Quién se imaginaría que realmente estaríamos predicando por teléfono o conduciendo estudio bíblico por internet, ¿no? Eso realmente nos muestra que realmente todo es posible gracias a la guía de Jehová. Muy bien, Ramón, no upeichaite. Sí, hermano Humberto. Añetehápe ñaaprende avei mba'éichapa heta ñane pehẽnguekuéra ejemplo jareko hasýgui ndaikatúi oguata puku, ñande ñanemandu'a jaha jave de casa en casa ymavérõ a veces ja jaguata todo peteĩ pyhareve, mave noñatendéi ñanderehe ha ko'ág̃a gracias a la tecnología, jarekórõ algún problema de salud, inclusive pe jaguata hag̃ua, jaguapy una, dos horas ha tranquilamente ikatukuaa jajapo ñande actividad jahechakuévo umía umi ventaja, porque inclusive ja optimizave, iporãve pe ñane tiempo jaipuru lája telefónicamente. Upeichaite. Muy bien, iporãiterei. Jahechamiemíta ko'ág̃a mba'éichapa avei Jehová la ñanepytyvõ según ochuka ñandéve ko párrafo 2. Ndajeroviái ñandejehe jajapokuaataha peteĩ estudio bíblico. Ikatu ñapensa ñambostudia mboyve peteĩ persónape jaikuaava'erãha heta mba'e térã ñandevaleva'erãha. Oiméramo ñañeñandu upéicha, jahechami mbohapy mba'e ñanekonvensétava ikatuha jajapo peteĩ estudio bíblico. Primero, Jehová opensa ñanderehe ñandekatupyryha ñambo'e hag̃ua ótrope. Segundo, Jesús, orekóva ipoguýpe entéro mba'e oĩva ko yvágape ha ko yvýpe, yvy ape ári, omanda ñandéve ñambo'e hag̃ua ótrope. Ha upéva ohechauka ha'e ojeroviaha ñanderehe. Ha tercero, ikatu jaguerovia Jehová ha ñane ermanokuéra ñanepytyvõtaha. Jehová ningo oipytyvõ va'ekue Jesúspe oikuaa hag̃ua mba'épa he'íta, ha katuete ojapóta avei upéva ñanderehehápe. Jajerurekuaa avei ñane superintendénte de grúpope, peteĩ puvlikadór, peteĩ prekursór térã puvlikadór ikatupyrývape, tañanepytyvõ ñamoñepyrũ ha jajapo hag̃ua peteĩ estúdio bíblico. Ñande ikatu hína ñañemokatupyry ha jajeroviave ñandejehe ñamoirũramo ko'ã ermánope ojapo jave ijestúdio bíblico. Mba'épa ikatu ñanepytyvõ jajeroviave hag̃ua ñandejehe ha ikatu ha jajapo estúdio bíblico? Sí, hermana Anita. Gracias, Rito. Bueno, ko párrafo ohechauka ñandéve que ñande ikatu jaduda, ikatútapa jajapo peteĩ estudio, pero ápe jareko tres razones mba'érepa ikatu jajeroviave ñandejehe. Bueno, en primer lugar, jareko ápe citado Segunda de Corintios 3:5, upépe ohechauka ñandéve que Jehová hína la ñandeayudáva ha upévare jaconfiava'erã chupe ha'e ñandekatupyrytaha ñambo'e porãve hag̃ua. Upeichaite, Anita. Muy bien. Hermano Ismael. Upeichaite acomentáma haguéicha pe hermana, he'i ñande ko'ápe que ndajajeavei ñandejehe, ikatu ñapensa que que punto importante hína que Jehová ojerovia ñanderehe moĩ ha ñande ko privilegio porãite ñamombe'u pe noticia porã. Avei upe Jesucristo ojerovia ñanderehe ha ikatu hag̃uáicha ijejapo upe guive ku pe omandáto oheja ñande ikatu hag̃uáicha jajapo, japredika la noticia porã ha jajapo la estudio bíblico. Porque ñapensamíntena mba'eichaite voi umi tuichave ñandéve ha'e Ñandejára Jehová ojerovia ñanderehe, upévante voi oipota jajapo ha ñambo'e upe hape porãite umi ótro tapichápe. Upeichaite Ismael, muy bien. Hermana Ana Infran. A la última ayuda jarekóva ñane congregación-pe, ñane hermano-kuéra, superintendente de grupo, precursor-kuéra, oĩ avei umi publicador ikatupyryvéva ikatúva ñande ayuda ñamoñepyrũ hag̃ua pe estudio bíblico, ñanemoirũ hag̃ua avei jajapóramo peteĩ estudio bíblico hikuái ikatu avei ñande ayuda ikatu hag̃uáicha ñambo'e porã la gente-pe ha jajapo pe estudio bíblico hendapete. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei pene comentario. Jahecháta párrafo 3 ohechuka ñande mba'érepa jaipuru umi herramienta pyahu. Ijetu'u ñandéve jaipurukuaa hag̃ua umi método ha herramienta pyahu. Ko'ág̃a ningo okambia jajapo lája umi estudio bíblico. Pe puvlikasión iñimportantevéva jaipurúva ñambo'e hag̃ua la héntepe ha'e hína Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Ko'ág̃a jajeprepara ha jajapo lája umi estúdio ndaha'evéima ymaguaréicha. Por ehémplo, sa'ive párrafo jalee ha hetave ñañemongeta pe estudiántendi. Jaipuru hetave vidéo ha informasión oĩva ñande sítio de Internet ha JW Library-pe. Péro, oiméramo ndajaipurukuaái ko'ã erramiénta, ikatu jajerure ótrope tañanembo'e jaipurukuaa hag̃ua. Ñandéve ningo ijetu'u jepi ñakambia hag̃ua umi mba'e jajepokuaáva jajapo. Ndaha'éi hína la ifásilva ñandéve g̃uarã ñaaprende peteĩ mba'e pyahu. Péro, ñanepytyvõgui Jehová ha ñane ermanokuéra, ikatúma ifasilve ñandéve jajeadapta hag̃ua ko'ã mba'ére, ha igústotama ñandéve jastudia la héntendi. Peteĩ prekursór he'i va'ekue voi ko método de estúdio pyahúre, Igustoiterei pe estudiántepe ha avei pe instruktórpe. Mba'érepa tekotevẽ jajadapta peteĩ mba'e pyahúre? Sí, familia González. Es muy importante que preparemos, que nos preparemos antes y usando videos y herramientas de JW. Si los ponemos en práctica, Jehová bendiciará en nuestro esfuerzo. Muy bien, Marcelito. Pon ahí te el comentario, excelente. Hermana Gladys Sosa. Sí, tekotevẽ jajadapta umi mba'e pyahúre porque ko'ág̃a rupi heta mba'e okambia pe forma jajapo lája pe estudio. Es cierto que antes, por ejemplo, hetave jalee pe libro térã pe folleto, folleto jastudiávagui. Péro ko'ág̃a sa'ivéma jalee ha hetave ñanemongeta umi estudiávandi. Ko'ág̃a jaipuru umi tecnología-kuéra jaike internet-pe. Ha péva ofacilita ñandéve ñamondo hag̃ua video ha mba'e. Péro heta vése oĩ ndoporuikuaáiva kua tecnología, péro ikatúta jalogra jajeruréramo ayuda umi ñane ermanokuéra oipurukuaávape ha péicha ikatu jajadapta jahávo umi mba'e pyahúre. Upeichaite, muy bien, iporãiterei pene comentario omyesakã porã ñandéve ko'ápe, ajépa. Péro jahechamiemína a veces ijetu'úramo ñande territorio-pe pe párrafo 14. Japredika peteĩ territorio ijetu'uhápe ñamoñepyrũ estudio bíblico. Oĩ umi hénte ndoikuaaséiva mba'eve pe mensáhe jaguerahávagui térã oñemoĩ voi ñane kóntrape. Mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñandepositívo peichagua territóriope? Ñanemandu'a va'erã umi hénte situasión ikatuha pya'e okambia ko múndo henyhẽtévape provlémagui. Ha umi anteve nohenduséi va'ekue, ikatu upéi ohechakuaa oikotevẽha Ñandejárare. Oĩ ningo umi ymave ndojagarraséi va'ekue ñandehegui umi puvlikasión, péro upéi oasepta peteĩ estúdio bíblico. Ñande jaikuaa avei Jehová ha'eha pe kokue Jára. Ha oipota ñande jasegi ñañotỹ pe semílla ha jarrega, péro ha'e hína pe oñenkargáva omongakuaa hag̃ua upéva. Ha ndikatúiramo jepe ko'ag̃aite jajapo peteĩ estúdio bíblico, aníkena ñanderesarái. Jehová ñanevendesi umi esfuérso jajapóvare ha ndaha'éi umi mba'e jahupytývare. Mba'érepa ñanemandu'ava'erã japredikáramo peteĩ território ijetu'úvape ñamoñepyrũ estúdio bíblico? Hermano Flores. Sí, en realidad las circunstancias pueden cambiar por gente que a lo mejor nunca escucha, tiene una mala actitud, pero como dice Mateo 5.3, felices son los que reconocen su necesidad espiritual. El tema es que todos tenemos necesidades espirituales, pero no siempre se las reconoce. Y a lo mejor un cambio de circunstancias, la muerte de un ser querido, una enfermedad inesperada, algo le hace un clic y le hace pensar en cosas que antes no, ¿no? Entonces, Por eso hay que seguir insistiendo, por más que digamos en mi territorio nadie escucha, nadie acepta, hay que insistir. Muy bien, upeichaite, Jorge, iporãiterei. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo primero a los Corintios 3, 6 al 7. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve? Eh, sí, a Pepe la hermana Ninfa. He'i, Che añoty pe semilla, Apolos orrega péro Ñandejára hína pe omongakuaáva. Upéicharõ pe iñimportantetéva ndaha'éi pe oñotỹva ni pe orregáva, síno Ñandejára, pórke ha'e hína upe omongakuaáva. Muy bien, muchas gracias, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i pe parte B, mba'éichapa ñanemokyre'ỹ Primera a los Corintios 3, 6 ha 7 he'íva. Sí, eh, eh, Irene. Sí, sabemos que Jehová es el dueño de la cosecha y Él quiere que sigamos plantando y regando y Él va a hacer que la semilla crezca, si es su voluntad. Pero por el otro lado, nos anima, ¿no?, saber de que, aunque ahora tal vez tengamos el privilegio de conducir un estudio bíblico, pero somos como un equipo, ¿no? Los hermanos que sí están conduciendo estudios bíblicos, nosotros podemos contribuir con ello, porque todos participamos en la edificación espiritual de las personas. Así que, bueno, Jehová recompensa nuestros esfuerzos, no los resultados, porque si no estamos conduciendo estudios bíblicos, podemos llegar a desanimarnos. Muy bien, upeichaite. Ha ohechauka ñandéve peteĩ ñemañaha ko'ápe jaestudiáma va'ekue. Mba'épa ombo'e ña, mba'épa ejemplo-pa upépe ohechuka ñandéve? Sí, la familia Maldonado. Como decía Irene, Jehová no premia, digamos, los resultados de lo tener los estudiantes, sino nuestra labor, ¿no? Nuestro trabajo. Y si no tenemos estudiantes, ¿cómo podemos hacer para ayudar a las demás personas? Bueno, estaba esta atalaya que decía cómo contribuir a que los estudiantes lleguen al bautismo y mostraba distintas maneras de recibirlos bien en la congregación, tener momentos de compañerismo, que nos, aceptar cuando nos invitan a hacer estudios con estos nuevos estudiantes, prepararnos bien, preguntar qué necesidades tienen, qué dificultades afrontan. Veíamos un montón de oportunidades de si no tenemos estudiantes, cómo podemos participar para ayudarlos a que lleguen a ser discípulos de Jesús. Muy bien, Mario. Upeichaite. Iporãiterei. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 15, por favor. Jehová ningo ovy'aiterei peteĩ persóna oasepta jave pe añetegua oĩva la Bíbliape, ha omombe'u ótrope umi mba'e oaprende va'ekue. Jehová oiméne ovy'aite ohechávo la oikóva ko'ág̃a rupi. Por ehémplo, oĩramo jepe pe pandémia ko múndo tuichakuére, pe áño de servísio 2020-pe ojejapókuri 7.705.765 estúdio bíblico. Upéicha rupi 241.994 persóna oñeme'ẽ Jehovápe ha ojevautisa. Ha ko'ã disípulo pyahu ojapóta avei estúdio bíblico ha oipytyvõta ótrope oiko hag̃ua chugui disípulo. Ñande ningo ñaimekuaa segúro Jehová ovy'aitereiha ohechávo ñaipytyvõha ótrope oiko hag̃ua chugui disípulo. Javy'a jajapóvo disípulo he'i pe subtítulo ha ajépa upe porandu he'i párrafo 15-pe, Mba'éichapa Jehová oñeñandu oĩ jave peteĩ oñepyrỹva ostudia la Biblia ha ojapo umi mba'e oaprendéva? Sí, Mariela. Bueno, he'i Proverbios 23:15, Si tu corazón se hace sabio, mi propio corazón se alegrará. Ha ñane tiémpope jahecha que upeichaha, porque durante la pandemia se bautizaron 7.705.765 estudios bíblicos. Ha 241.994 personas ojebautiza. Entonces jahecha que aunque ñaime en tiempos difíciles, en tiempos de pandemia, que ndaikatúi ñasẽ, ñamba'apóiti ñambovy'a hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, Mariela, muy bien. Sí, Arnaldo. Sí, iporãiterei ko trabajo oñekomentáma haguéicha he'i que Jehová oiméne ovy'a ohechávo la oikóva ko'ág̃a rupi. He'i que, por ejemplo, oĩramo jepe pe pandemia ojeva ko mundo tuichakuére, pe año de servicio de 2020-pe ohechauka ñandéve mboýpa ajépa ojejapo estudio bíblico ha upéva upe trabajo rupi ojelogra mboýpa avei ojebautiza. Así que eh, oñeme'ẽ Jehovápe ko'ã persona ajépa ha eh, ko'ág̃a oiko chuguikuéra peteĩ discípulo pyahu ojapóta avei estudio bíblico ha oipytyvõta ótrope oiko hag̃ua chuguikuéra discípulo. Así que iporãiterei ko trabajo ojejapóva hína ko'ág̃a. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien, iporãiterei. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 16, por favor, ikatu. Añetehápe heta ñañeha'ã va'erã jajapo hag̃ua disípulo. Péro Jehová oĩ rupi ñande ykére, ikatu ñaipytyvõ ótrope ohayhu hag̃ua ñande Ru yvagapeguápe. Ikatúpa ñañeha'ã jajapo peteĩ estúdio bíblico jepe? Opyta porã jave jaofreséramo peteĩ estúdio bíblico entéro umi hénte jatopávape, ikatu hína ñanesorprende la oikóva. Ikatu ñaime segúro Jehová katuete ovendesitaha umi esfuérso jajapóva. Mba'épa iporã va'erã ñañeha'ã jajapo? Eh, Justina. Gracias. Ha ñañeha'ã va'erã jajapo la discípulo, porque Jehová oiporu ñande, ñandeporu ñandéve ikatu hag̃uáicha jajapo ótrope ohayhu hag̃ua Ñandejárape. Ha ikatúva ñaha'ã ñañeha'ãmbaite peteĩ jajapo peteĩ estudio, jaikuaa ñañeha'ãmbaite va'erã porque jaikuaa que Ñandejára oĩha ñande ykére ha ha'e katuetei ñane pytyvõta jajapo hag̃ua ko'ã mba'e. Upéva ñañesorprende, ikatu ñañesorprende avei jajapo jave peteĩ estudio que ikatuha avei jajapo ñande. Upeichaite, Justina. Muy bien. A ver si Soledad. Enseñar a alguien a amar a nuestro Padre Celestial implica esfuerzo, pero con la ayuda de Jehová podemos participar en las obras de hacer discípulos. Jehová bendecirá nuestros esfuerzos. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Ñamoñe'ẽmína el último párrafo, por favor, ha upéi ñamoñe'ẽta pe ta'anga. Tuichaiterei priviléhio ningo japredika ha ñambo'e ótrope pe añetegua. Añetehápe ko traváho ñanembovy'aiterei voi. Apóstol Pablo ningo oipytyvõ va'ekue heta Tesalonicaguápe oiko hag̃ua chuguikuéra disípulo. Ha omombe'u va'ekue mba'éichapa oñeñandu he'írõ guare, Ág̃a oĩ aja ñande Ruvicha Jesús, máva piko ha'éta ore esperánsa? Máva piko orembovy'áta ha máva piko ha'éta ore prémio orembopy'arorýva henondépe? Ndaha'éi piko peẽ? Añetehápe ore rovy'a ha ore orgullóso penderehe. Ko'ág̃a rupi avei heta ermáno oñeñandu upéicha. Peteĩ ermána hérava Stephanie ha iména oipytyvõma heta persónape ojebautisa hag̃ua. Ha'e he'i, Javy'aiterei ningo ñaipytyvõ jave la héntepe oñeme'ẽ hag̃ua Jehovápe. Ndaipóri voi ótra kósa ñanembovy'ave va'erã upévagui. Muy bien, muchas gracias, hermano Fabián, iporãiterei nde lectura. Porandu párrafo 17-pe he'i mba'éichapa ñañeñandúta jajapóramo peteĩ estudio bíblico. Mba'éichapa ñañeñandu. Eh, hermana Ana. Ha kóva pe trabajo ome'ẽva ñandéve Jehová ha'e peteĩ privilegio, ñanembovy'aiterei jajapóramo la estudio. Ha hi'ãite ñandéve avei ha'ekuéra ontende la ñande ñambo'éva chupe. Upévare jajapo va'erã apóstol Pablo ojapo haguéicha. Ha'e oguapy ha orrasona hendivekuéra, ha oguereko va'ekue pe rresultádo pórke he'i pe cuátrope he'i ke entéro umi ojejapo kreyénteramo hikuái ha ojevautisa hikuái. Upeichaite, Ana. Muy bien. Sí, familia Cuenca. Sí, como bien menciona el párrafo, al comienzo dice que es un gran honor. Y es cierto, ¿no? Porque no toda persona está efectuando esta obra. Y nosotros como parte de esta humanidad tenemos este privilegio de poder realmente llevar estas verdades a las personas y ayudar a las personas que realmente puedan realmente aprender acerca de Jehová. Así que cuando una persona comienza a estudiar y da los pasos y crece espiritualmente, uno se siente muy contento. Y si uno se siente contento, ¿con cuánto más, con cuánta más razón Jehová? Muy bien, upeichaite iporãite. Y hermana Irene. Sí, la felicidad que experimentó la hermana llamada Stephanie, ¿no? Con su esposo, que han llevado a muchos estudiantes al bautismo. No hay mayor felicidad que ayudar a las personas a dedicar su vida a Jehová. Y eso es cierto, ¿no? Todo lo que hemos tenido el privilegio de ayudar a las personas, ¿no? A hacerse discípulos, lo hemos visto, ¿no? Hemos visto cómo, la transformación del estudiante, ¿no? Cómo algunos han tenido que dejar fuertes adicciones, vicios, cambiar su moralidad, hasta hemos visto cómo han legalizado su matrimonio para poder dar el paso del bautismo, y todo eso nos ha llenado de gozo, de alegría, así que no hay mayor felicidad, ¿no? que ayudar a los discípulos de Cristo a abrazar la. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? ¿Qué dice ahí que tiene la nota abajo de la imagen? Mávapa omoleese ñande, hermana Elvisa? Umi cambio ojapóva peteĩ persona ostudia rupi la Biblia. Ñepyrũrã ko karia'y rekove ha'ete va'ekue naisentído, ndaikuaágui Jehovápe. Upéi umi Testigo otopa hese predikasiónpe ha ha'e oñepyrũ ostudia la Biblia. Umi mba'e oaprendéva omomýi chupe oñeme'ẽ hag̃ua Jehovápe ha ojevautisa. Tiémpo rire, ha'e oipytyvõ avei ótrope oiko hag̃ua chugui disípulope. Upéi enterove ovy'a oñondivepa paraísope. Muy bien. Así que es la que vemos en la imagen, ¿no? Jahecha pe imagen mba'éichapa la, la cambio ojapóva ha orekóva, ¿no? Muy bien, iporãiterei. Jahecháta ko'ág̃a entonces mi último porandu jaguerekóva, mba'éichapa rerrespondéta. Primero he'i mba'érepa japredika ha ñambo'e va'erã umi notísia porã. Familia Cáceres. Ha pórke primero Jesús omanda va'ekue ñandéve péva ajépa oheja peteĩ mandáto ha mba'éichapa jajapo va'erã, avei 24:14 he'iháicha Matéope ojejapotaha ko tembiapo og̃uahẽ meve pe fin. Segundoha katu che ha'e ke ñahayhúgui rupi umi ñande rapichápe ha ñañemoĩgui ilugarpekuéra. Muy bien, upeichaite, iporãiterei, excelente. Mokõiha he'iha mba'épa ñanemomýi jajapo hag̃ua discípulo. Mba'épa ñanemomýi, familia González. Familia Eh, González. Perdón, Mariela. Porque amamos a Jehová. Puede que nos cueste, pero sabemos que lo hacemos por amor a Jehová. Muy bien, Marcelito, iporãiterei. Sigue Fernando. Y ambue razón, ñane jahayhu rupi la gente-pe, ñanembo'e chupekuéra la verdad. Upeichaite, muy bien. Ha mbohapyha he'i mba'éichapa ikatu ñambohovái umi mba'e ijetu'úva ñandéve jajapo hag̃ua estudio bíblico. Mba'éichapa ikatu ñambohovái. Sí, hermano Jesús. Hemos visto cómo las costumbres a veces se nos habían pegado y siempre hacíamos lo mismo. Entonces aquí vinieron cambios, digamos, inesperados, cómo tuvimos que adaptarnos y cómo hubo buenos resultados en el mundo, no solo en la congregación. De aprender a hacer las cosas como Jehová quiere, como la organización nos manda. Así que aquí tenemos que aprender también la obediencia, a pesar de que se nos haya hecho difícil la tecnología, otras cosas, tuvimos que esforzarnos porque de esa manera pudimos cumplir con la voluntad de Dios. Muy bien, upeichaite Jesús. Así que ko estudio rupive ko ñemañaha ohechuka ñandéve la deseo jarekóva jajerureva'erã Jehovápe jakonsegiséramo estudio bíblico ha ha'e katuete okonsegikáta ñandéve. Ha jakyhyjéramo avei Jehovápe jajeruréta ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jajapo avei. Así que muy bien, queridos hermanos, iporãiterei pene comentario, pene preparación, excelente la mano, mba'éichapa pe enterovea okomenta. Perdón si no le di a todo porque a veces ndahechapái. Así que excelente. Muy bien. Ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko ára pegua, poinvita ikatúramo japurahéi, ñande purahéi número 57. Japredika opaichagua persona-pe, ha pues ñane hermano Humberto Infran, Infran omohu'ãta ñande ñembo'épe. 12 grados. 12 no es mucho, la humedad. Ñañakãity Jehovápe oración rupive. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, rovy'aiterei kóa ko aty rorekova'ekue ko pyhareve, kóa ko congregación-pe Jehová omomba'eguasuséva nde réra, rojure ore rovasa hag̃ua. Porãiterei rohechakuaa mba'éichapa umi información rupive nde oremombarete kóa ko tiempo rombohovái hag̃ua. Ebendecíkena cada uno ko'ã óga roĩva hína ore atýpe Jehová, rombohovái hag̃ua umi mba'e orejopyvaíva nde reikuaa porã en sentido físico, en sentido espiritual Jehová, ha péicha rupive ikatu hag̃uáicha py'ỹi ha kua'e avei roñemombarete ikatu hag̃uáicha rokumpli ne voluntad Jehová. Rojure avei opa ore pehẽngue ko mundo jerére ohasa asýva hína, umi tetã ojopyvaíva chupekuéra inundación, umi tetã guerra oreko asýva ore hermanokuérape ha avei umi mba'e kóa ko tiempo-pe ohechakáva oñekumpliha de que rog̃uahẽmaha ára ru'ãpe hína Jehová. Heta vece rojavy rojeequivoca ha upéicha jave rojure ani hag̃ua remañáti, sino pe mborayhu rohechakáva rojaposéo ne voluntad Jehová. Rojure oreperdona rojeequivoca jave ore Rey Jesucristo rupive roheja kóa kóa ñembo'e nde pópe ha hérape ro'e ndéve taupéicha Jehová. Excelente, muy lindo los comentarios. Y por ahí tereí. Ahí ya te puse saludar. Muy lindo el comentario, Lisandro. Muy linda reunión, gracias a todos. Gracias. Hola Paco, hola Fabián. Hola Marcelito, lindo comentario de Catupirú. Muy lindo comentario de Marcelo. Eli, Marcelo, Marcelo. Familia Cáceres, país va. Hola. Hola. Ay, ya se levantó Elenita. Hola, Elenita. Hola. Hola, hola. Hola, Lucy, familia. Vámonos, Eli. Hola, Messi. Rosy, Rosalino, Franco. Hola, Elena. Rosalino. Mirá los Benji, qué grande que estás, Benji, ¿eh? Está ahí, ¿eh? Franco, Fede, ¿eh? Ay, papá, cuñata ahí, ¿eh? Vamos, cacuapo, ¿eh? Esa para Jesucristo. Hola, familia Torres, Maísa Héctor, Hola, Franco, Leo. Hola, Jacinto. Hola, Nisa. Héctor, Torres. Hace mucho que no lo veo. Gordita él. Gordito. Chao, Ceci. Nos vemos. Chao, Kelly. Kelly, muy lindo comentario, Kelly. Felicitaciones, Kelly, por tu comentario, Kelly. Ay, le va a decir algo. Muy bueno la cosa. Listo, gracias. ¿Dónde está tu hija? Carlos, pasó el panadero, te dejé algunas medialunas de manteca para ti. Vamos a jugar la patita de... Guardalo. Chao, Jesús. Mira, qué linda que estás con esa vincha. Casi. Hola, Irene. Irene. Hola, Ani. ¿Cómo estás? Te queda. ¿Qué tal? Chao, chao a todos. Chao. Mano, mala por Julia Torres, va el aporte. Ahecha nde sýpe oĩ hína YouTube-pe, Carlos. Sí, digo, che, mamá, mi mamá me dice que la reunión nuestra, para que ustedes sepan la opinión que tiene, que es largo, que tiene dos partes. Qué largo, dice. Sí, y que escucha todos los comentarios, dice. Excelente. Saludos, Super. Es un poco largo, dice la reunión de ustedes, dice, tiene dos partes, dice. ¿Tiene que sacarlo? Pero interesante, yo escucho todos los comentarios, dice, y algunos dejan el micrófono abierto, dice, yo escucho lo que dice. Carlos, ¿Qué sé yo? No sé. Carlos, ¿quién era? Mi mamá. Ay, mira cómo dice mi mamá. Mi mamá, ¿qué quiere que diga? La vieja. Es muy dulcito. Mamá. No, en serio, anoche mi mamá me estaba diciendo. Anoche dice, yo Mi le veo a mamá todos me ustedes, mima. dice, sí, se estaba quejando, obviamente se queja de cada uno de nosotros para que lo sepan también. Me imagino. No, Corto, ¿quién es? ¿Quién? ¿Quién es la señora esa que comenta? También mi mamá. Es mi mamá. Es más, es la abuela. Es mi abuela. ¡Celoso! Che, Mari, Mari, no suena romántico si digo mi suegra, no suena romántico. No, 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 ya, rompiste el No, momento vos tenés que. romántico. Belu, vos tenés que decir, mi suegra. Mi suegra, es mi suegra. Oĩ porã, Belu, oĩ porã. Hablando de Oĩ suegra, historia mirá. bíblica ohayhu la isuegra. Esto es sufrimiento, mirá. Hola, Chichina. Eh, Ah, mira. Oh. ¿Sabes lo que es tener el arma atrás? Mirá, ¿Pero qué tenés preparado, Carlos, para meter Ya. ahí? Chichina Ya, estaba en el nos Zoom. vemos. Ah, todavía. Está, Rito, no hay nada fin de mes. Mirá, Rita. Chau, Ninfa, chau. Héctor. Nos vemos, familia. Chao, Ninfa. Chao. Chao, chao. Nos vemos, muchas Chao, chao a bendiciones. todos. Hasta luego. Chau, Héctor. Nos vemos. Chao, Belén. ¿Qué? ¿Carlos se fue? Sí. Chao, chao, que descanse. Chao, chao. Chao, Ramírez. Linda lectura, Fabi. Mostrá la foto, Fer, mostrá la foto. No, le iba a decir, estas son suegras, le iba a decir a Carlita, mirá. Ay, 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 cosa. Estaban en el Claro. La suegra de Carlos. Ah. La Chichina Viste, estaba en el Zoom. hay poco felices así que pueden tener a la suegra en la casa. Sí, viste. La verdad. Yo cuando la tuve me pegaba, mira. Se vengó de todos los años. Sí, viste. ¿Eh? Para que no te olvide. Te digo una cosa. De todo lo familiar, qué feo que es ser suegra, por Dios. Siempre tenés todos los chistes para uno. Che, dicho sea de paso, ahí me dice que mi mamá sigue mirando, o sea que si quieren saludarla. Estamos sacando mano. No, es la mejor mamá y suegra que conozco. Bueno, ella sabe que sus hijos la aman porque dice, mi mamá. Mamá, mamá. Es más, con Elena habla todo el día. Elenita. Ay. Lo que sí, Belén, te cavaste la fosa vos. Vos sabés que yo me olvidé, suegra, que estabas mirando. Un besito. ¿Cómo te quiero, suegra? Un besito enorme. Te quiero. Bueno, pero mostrale que cuidás bien a Vení cuando quieras. Le das de comer, le cocinás, todo. Vení cuando quieras. Lluvia de corazones. Bueno, cortá el vivo, Juani. Claro, Juani, sola. Jorge, ¿cómo estás, Jorge? Jorge? No, Irene estaba malita. Sí, ahí está No. un poquito mejor. Estuvieron sin luz.